thilri chaw le va tampi cu Bawipa sin thlacam hal awk hmanh hngal lo le ka ca an ṭha ka herbau man ka hngal lo. Siseh ka nunnak ngeitu Bawipa nih cun ka herbau mi a men a ngan bik tiang a hngal dih ca thinphan ding ka ngei lo. Ka chim thiam ruang le hal thiam ruang ah si lo, ka dinfel ruang le dawtlaw ruang ah si lo, dawtu Pathian a ṭhatnak ruangah a vel chungah him tein ka lam. Chim le phuan ka duh ka sining dihlak he ka zaangder i nunnak dong tiang Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Caan sau a rau cun liamcia caan ka philh i ka hmailei kong zeihmanh theihmi ka ngei lo. Khuamui chung lam tlau bantuk men ka si. Siseh ka nunnak ngeitu Bawipa nih cun ka sem hlan in ka sining a thei dih ca ka hmailei kong thinphan ding ka ngei lo. Ka chim thiam ruang le hal thiam ruang ah si lo, ka dinfel ruang le dawt lo ruang ah si lo, dawtu Pathian a ṭhatnak ruangah a vel chungah him tein ka lam. Chim le phuan ka tu ka sining dihlak he ka zaangder i nunnak dong tiang Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Teinak le lawmhnak hna hi kam ka si nain ka hmu te lai bang in nitin ka hngah ca daihnak le hna ngamnak an um kho lo. Siseh ka nunnak ngeitu Bawipa nih cun chunzan hngilh loin ka nunnak a ven ti ka hngalh caah thinphan ding ka ngei lo. Ka chim thiam ruang le hal thiam ruang ah si lo, ka dinfel ruang le dawtlaw ruang ah si lo, dawtu Pathian a ṭhatnak ruangah a vel chungah him tein ka lam. Chim le phuan ka duh ka sining dihlak he ka zaangder i nunnak dong tiang Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Chim le phuan ka duh ka sining dihlak he ka zaangder i nunnak dong tiang Bawipa ṭhat zia, Bawipa ṭhat zia. Chim le phuan ka duh, Bawipa ṭhat zia. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu a kulh caah him tein a kilven caah Bawipa kaa lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kongpi caah na ṭhiangṭhunh le tanbo nih ka hna a ngamter. Sungah kan tonmi le caahnak hna nih Bawipa bochan zia kan thiamter. Amah dawtnak le zaangfahnak thuk deuh in kan hngalh khawhnak ca tu an rak si. Amah bochan zia thiamtu cu Bawipa nih cun a bawmh zungzal tawn hna. Sifak le nautami hna zong khi Zaangfahnak tein thlacam ding i a rami mizaw pawl caah khan hi a hmaika hin reservation seat kan tuahpiak hna le nan chung le pawl nan hawikom a ra dingmi pawl kha mah bantuk kong si ahcun hi usher pawl kha rak chim selaw usher pawl nih hika hin nan luh an luh an chuahnak dingah a fawinak dingah kan si timi kha thawng rak kan piak dih hna u law. Bawipa cu ka caah ralhruang ṭha bik a si. Zei thil paoh ka cungah tlung hmanhseh ka ṭih ti lai lo. A fekmi a dawtnak nih ka nun cu a kulh caah him tein a kilven caah Bawipa kaa lawm. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kongpi caah na ṭhiangṭhunh le tanbo nih ka hna a ngamter. Ka ṭih ti lai lo, nang nih na kongpi caah na ṭhiangṭhunh le tanbo nih ka hna a ngamter. Dawtnak lakah a lianngan bik dawtnak in a ka dawtu Bawi a nunnak kum tiang petu le ka caah lurhauh siangtu Bawipa na dawtnak ka ruah ṭhan lengmang i ka thinlung le ruahnak nih a phan kho lo. Nun kan ngeih khawhnak ding caah fak bik thihnak na tuah. Ka damnak ca tuk le velnak na in. Hi kong ka ruah ah Bawipa ka nun nih a celh lo ee. Ka lunglawmh tuk ah mitthli rial bang. Check, check. Hello, mic testing. Hello, check. Zanin ah Indianapolis Community Crusade zan rukna min hruai thlengtu kan Pathian chawimawi in awm rawh se. Zavai in Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Thlarau Thianghlim he biakinn ah hian lo zalen sela, Thlarau Thianghlim chu i hnena awm a kha lo zalen sela, kan hnena Thlarau Thianghlim awm chu nasa taka hna thawh theihna turin kan zavaiin zanin ah i inhawng ang u. Zanin ah Lalpan thu a sawi anga he kan inkhawm kaltlang hian mi tam takin thlarau damna, rilru damna, taksa damna kan chang leh dawn a ni. Kan Pathian chawimawi in awm rawh se. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Psalm number zana Ram zong zong te u Lalpa chawimawi in hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rong bawl ula, hlasa chungin a hma lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite le a ran tlatna hmuna beram ho te chu kan ni. Kan Pathian thu Bible chuan min siamtu Pathian ta kan ni a ti. Pathian hian a ta chu enkawl thin a, nang le kei pawh hian kan motor, kan in te, kan Bible te, kan phone te kan enkawl thin a. Zanin ah hian mihring te pawn chutianga kan ta kan neih thil enkawlna chang kan hriat chuan min siamtu Pathian hi chuan min enkawlna chang hi a van hre teh lul em. Min enkawl thin a, min hruai thin a, zanin hun thleng mai a he khawtlang ah crusade ropui tak Pathian hnathawh kan hmuh hi Lalpa min enkawlna zar a ni. Haw u lawm thu i sawi ang u. CBC Kohhran te Pathianin nasa takin a hmang. Kohhran chhung mai ni lovin Community Crusade siam thei tura Pathianin roreltute hnena finna a pe hi a va ropui tehlul em! Kan Pathian ropui ber rawh se. He Kohhranah hian Pathian malsawm tam tak lo luang lut zel rawh se. Kan khawtlang mai ni lo, khawvel ram tin tan hei hi malsawmna a ni. Ho tunah hian kan tawngtai hmain rawngbawlna i nei leh lawk ang u aw. CEBC Kohhran Facebook page ah khan an live mek a, kan phone i khawih lawk ang u. I share theuh ang u. Kan share theuh ang a, Asia tang ten lo hmu leh dawn a, khawvel hmun tin atangin he rawngbawlna hi mi ten an lo hmu dawn a ni. Chu chu nang leh keiin social media kaltlangin rawng kan bawl theihna pakhat a ni a. Online a lo entu zawng zawng te pawhin kan share theuh dawn a nia. Awle, Pathian fak leh chawimawi turin ho kan rilru kan ngaihtuahna hawng ila, kan taksa pawh Lalpa tan inhlan ila, Lalpa ropuina turin keini chu a hmah tlawm takin Pathian duhdan angin i kun ang u. Mi tlawmte hnenah Lalpan thil ropui a ti thin a ni. Kan zavaiin inkhawm hun hlanin kan tawngtai anga hun hlanin kan tawngtai anga tichuan kan worship hruaitu ten an chhunzawm dawn a nia. Pu Mak thlacham kha kan zaten kan nei anga ho kan zavaiin i ding ang u. Tichuan kan tawngtai anga helai tangin a tawp ka rawn khar dawn a nia. Hallelujah, Lalpa hnenah i tawngtai ang u. Chungnung ber Lalpa kan Pathian, zanin ah he khawtlang ah i hnathawh ropui tak hmuh leh kan beisei a ni. Aw van Thlarau Thianghlim nang chu kan zingah lo zalen ang che. Aw van Thlarau Thianghlim kan sawm che a, kan lawm a che. He biakbuk thianghlim ah hian i ropuina i mite zingah tharin lo thleng leh sela. Khawvel hmun tin a. hriak thih la. Zai hruaitu turte nangin hriak thih le ang che. Kan speaker te kan ṭonglettu turte nangin hriak thih le la. Zanin a kan ti tur zawng zawng te hi nangmah ropui nan lo ni vek rawh se. Nangmah cawimawina le Lalpa i hming kan lamnak hmun ah Setana tlawm ṭhin ah Setana cu ti tlawm in zanin ah hian a um le dawn a ni ti kan hria a. Aw Lal Pathian i hming ropui kan cawimawi e. Lalpa hnehna hi nangmah ta ni. Zanin ah hnehna i kut ah um ah cu cu he hmun ah a takin lo thleng leh rawh se. Kan ti tur apiang te cu nangin ropuina chang la. Thlarau le rilru taksa zawn ah damna mamaw le chakna mamaw zawngzawng hnenah vanlam thil ti theihna Thlarau Thianghlim cu he hmun ah hian lo thleng thar leh rawh se. Kan hun hmun man tur zawng zawng Lalpa nangmah ropuina turin Chhandamtu Lal Isua Krista hmingin i kut ah kan ron in hlan e. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa ṭha. Hallelujah. Tuzan ah kan ti la te Bawipa kan thangṭhat hlan te ah Jesuh cu Bawi a si te kan aupi ṭhan hna lai. Hallelujah. Bawipa nih a kan dawh caah tutan zan ah khuaruahhar Bawipa nih damnak a kan pek an min thangṭhat i um ko seh. Cucaah tuzan zong ah a dam rih lomi vialte cu Bawipa nih damnak a kan pek rih lai i kan dihlak tein Jesuh cu Bawi a si tiah voi sarih Bawipa sunparnak kan pek hna lai. Nan i ready maw? Ready ve maw kan kut thlir tuah usih law Bawipa sunparnak pe tuah usih. Jesuh cu Bawi a si tiah voi sarih kan dihlak Bawipa kan thangṭhat hna lai. Jesuh cu Bawi a si. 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 Amen. Na sual thihri na luat cang maw timi hlan kan dila Bawipa kan thangṭhat lai. Ṭhawnnak a um khuaruahhar ṭhawnnak a thisen chungah ṭhawnnak ummi vialte in kan dila Bawipa kan thangṭhat lai. Na sual thihri in na luat cang lai maw? Na luat cang lai maw? A thi chung ṭhawnnak, ṭhawnnak a um. Sualnak chungah teinak na ngei lai maw? Ṭhawnnak a thi chung a um. Amen. Ṭhawnnak a um, khuaruahhar ṭhawnnak. Khuaruahhar. cungah mei bangin a ka kangh i dai tein ka um thiam lo. Van lei thumi mana ka hmuh cang e. Eden kutka dawh hallelujah. Hmunkim holh in kan za le Pathian pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. Kan rawltak cu kan rawltak cu Jesuh a thisen le a taksa, ei le din tu kan si thlarau rawl. Hallelujah. Thlarau rawl. Jerusalem, Jerusalem kan herh lo. Gerizim kan ngai hlei lo. Kan taksa pumpi cu Pathian biakinn amen. Hallelujah. Hallelujah. Kutka dawh a hun cang. Hmunkim horkim kan za le kan za le Pathian pakhat zumhnak pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. Kan lanhtak puai tu fano, kan lanhtak puai tu fano, sual chungin kan zalennak, sinak lei thawngthan kan hruaitu, a kan hruaitu, a dongh tiang a kan hruai lai, a dongh tiang a kan hruai lai. A orhlei a kut tein van kanan kan phan lai mithiang lennak. Hallelujah. Eden kutka dawh a hun cang. Hmunkim holh in kan za le Pathian pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. Kan lanhtak puai tu fano. Sual chungin kan zalennak, sinak lei a tho ṭhanmi a kan hruaitu, a dongh tiang a kan hruai lai, a dongh tiang a kan hruai lai. Orhlei a kut Orhlei a kut van kanan kan phan lai mithiang kan phan lai mithiang lennak. Amen. Hallelujah. Eden kutka dawh a hun cang. Dawh a hun cang. Oh, phunkim horkim kan za le kan za le Pathian pakhat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, cotu kan si. Amen. Comment tuzan cu a donghnak zan a si. Hika hmun ah nu le pa vialte zahan zan bantuk te lam a duhmi paohpaoh a hmai ah rak chuak u law cuticun hallelujah thisen thisen timi hla tein Bawipa kan thangṭhat hna lai. Nihin ni caan ah a luat rih lomi zong tampi nan um ko lai, sihmanhsehlaw tuzan ah Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawipa nih luatnak kan pek lai i a lam duhmi paohpaoh hmai ah nan rak chuak lai. Nu le pa vialte kan dihlak nih tiva pakhat um timi hla te Bawipa kan thangṭhat lai. Hallelujah. Lei le vanram a cang ciami remnak tupi a kan tuahpiak. Eden thar ah kan hruai. Hallelujah, thisen, Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung tiin zungzal kan ca lai vari A tan cia fa hna nih hla dawh kan Cia fa hna. pathum tar Bawipa nih thluachuahnak in pe seh tiah kan i chawn hna lai. Cuti cu kan ṭhu te hna lai. Nan dihlak Bawipa thluachuah in pe hna seh. Bawipa nih thluachuahnak in pe seh. Hallelujah. Bawipa nih thluachuahnak in pe seh. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa ṭha tuk i tutan hi khuaruahhar in a rianṭuannak kan hmuh i kan phalh kan phanh bal lomi, kan theih bal lomi thawngṭha le sining hna a sal le hmang in kan van hmuh tikah hin kan i lawm taktak. Pumpak cio zong nan i lawm lai tiah ka zumh i keimah pumpak zong kai lawm taktak. Kan Khrihfabu siseh, Indiana Khrihfabu siseh, cun state dang in a rami nan dihlak cungah kan i lawm taktak ti zong kha van chim kan duh. Pathian salpa team le speaker team le an dihlak cung zongah kan i lawm taktak. Tling deuh in tam deuh zong in kan van chim te lai. Aa pummi dihlak kan i lawm. Zanchiar te zarhkhat chung i pumh timi hi tihi ruah ahcun a har ngaimi lo nain nan cim lai lo tiah ka ruah ve tu hi. Cucaah cun hmaizarh zong hi thlarau nih a kan hruai si ahcun ve kan peh kho men ko dakaw si ko lo mei. Le cucaah cun vei ah si khawh chungin Pathian hmaika ah Pathian hi taktak van i ton i khuaruahhar in a thawngṭha i hrawm hi cu a rak sunglawi tuk. Caan le sining nih hin a rak tlai tawn lo timi zong kha lunglawmhnak van chim ta kan duhmi si. Deacon pawl nih an kan chimh tikah ka hin Monday zan in atu zan ni zan zan tiang hrawng kha zariat in thongkhat kar hrawng hrang kan i pum lengmang ti an chim tikah hin hi zong hi kan Indiana kan tuanbia ahcun tuanbia thar pakhat kan rak ṭial a si le cuca zong ahcun Bawipa kan thangṭhat i a rak i telmi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Pakhat cio cungah khan lawmhnak kan kut van beng piak ta hna usih law siseh, kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Taksa thinlung thlarau in damnak an pek hrimhrim hna lai ti hi kan zumhmi a si, kan thlacamnak zong a si ti kha van langhter kan duh. Cu lawng si rih lo, Khrihfabu i pastor pawl hi mah le sining cio in rian a tam ngaimi an si nain Indianapolis i kan pastor pawl, CMFI kan pastor pawl zan chiar te caan in kan tlaihpiak. Tuzan tiang zong an kan tlaihpiak. Monday zan in tuzan tiang kan pastor pawl nih an kan telpi. An kan telpi lawng si lo, anmah hrimhrim nih an Khrihfabu ah thawng an thanh. Anmah le group cio zong ah thawng an thanh. Thlacamnak zong in an kan telpi. A lamkip in an kan telpi i kan pastor hna cung zong ah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van langhter kan duh. Kan Khrihfabu zong hi mah le ti khawh tawk cio in hika pulpit theng ah a kai kho lomi zong kan um lai, hika a lam kho lo zong cu kan tor lai i asinain mah le nan ti khawh tawk cio in Pathian ca nan rak i pe. Kan committee cung hrimhrim ah kan i lawm. Ṭhanghphawknak committee member nan dihlak cung zongah kan i lawm. Cu pinah kan band pawl siseh, kan praise team pawl siseh, AV lei in khika cung lei in media pawl vawleicung theih in a kan thanhpiaktu vialte an cung zongah kan i lawm. Cun pangpar dawh ngai in a kan ṭamhpiaktu kan nu le cung zongah hin kan i lawm. Cun deacon pawl lam a kan hmuhsaktu, ṭhutnak kan petu usher pawl nan dihlak cungah kan i lawm. Cun mit hmuh loin a leng ah security kan lakpiaktu nan dihlak cung zongah kan i lawm i hi vialte ca hin lunglawmhnak kan kut van beng ta rih u si law kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Ti rawl, thlarau rawl lawng si loin ti le rawl, taksa rawl zong cu a herh ve caah khan ti le rawl a lamkip in a kan hrawmpiaktu kan speaker le team pawl kan auhpiaktu nan dihlak cung zong ah kan i lawm. A hleice in inn lo a kan onhtu pakian cung hrimhrim ah kan i lawm. Tuzan hi ai pum kho hnga maw? Ai pum kho cun ka dirter lai ka ti nain Ai pum kho maw nan hmu maw? Se Pa Kian cungah kan i lawm. Lunglawmhnak ti le rawl lei le ṭuanvo kan lakpiaktu innlo vialte ṭuanvo kan lakpiaktu Pa Kian le a team cungah kan i lawm. Lunglawmhnak kan kut bengh piak rih usih law. Tlangval si kho Pa Kian kha thekalama tlangval se thlacam piak ngai a haumi se cucu nan thlacamnak zongah telh peng ding a si. Cun chunzan in thlacam ṭim zong kan nei i zan khuadei te thlacammi zong nan um. Zinglei ah chun tlak tein thlacammi zong nan um i nan cungah kan i lawm. Thlacam hi cu nan min chim kha nan duh set lo caah khan thla nan kan campiak le kan i lawm ti lawng kha kan van chim ko lai i cunglei he nan i pehtlaihnak cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van chim kan duh. A tawinak kan chim ahcun tutan hi crusade kan tuahnak ah community pi in kan i tel kho. Cun pastor vialte zong tampi ai manhmi paoh kan i tel kho. A si khawh chungin cawlcanghnak kan nei kan i tel dih. Cun ai pummi nangmah hrimhrim hi hi vialte hi tawlrelnak a um ko nain nangmah le keimah hi ka thengte kan hong ṭhut ve lo ahhin cun vei ah ṭhutdan cu chim awk ṭha lo cu ṭhutdan lawng cu mu. Cucaah cun ai pummi vialte cungah kan i lawm tinah kan kut beng cio si aw nangmah ca a si lai tu kha cu nangmah ca bak ah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Sa sa khamh kha zaangfahnak te ni ka lei ah hin rak ra ta law nangmah lo in hin cun kei cu ka cawl kho chit lo te hei kan um hi. Sakhamh hi a mak taktak mi si. Kan chawn lai ka ti le a duh bak lo. Le a zei si zong le bia thawngṭha tuk mi cu hi tluk zan ruk chung biatak tein a Khrihfabu cung zongah kan i lawm i ṭha tein thlacam bu te he an van thlahmi si mak taktak in a kan umpi. Cun thawngṭha cu thaizing zong hi amah nih ṭuanvo kan lakpi rih lai. Hallelujah. Cungah cungah lunglawmhnak kan chim. A kan thlahpiaktu Mizo Wesleyan Church cung zongah kan i lawm taktak ti kha van chim kan duh. Kan kut beng rih ko usih. Amah lo ngaingai hin cun kan um kho lo cu si lo mei. Le cucaah cun thaizing a dongh tiang zong a kan telpi lai. Cun ka van chim cang kha thlarau nih a kan hruai ning si lai caah khan ready tein um rih ko la ti zong kha bia ka van in duh ko. Kan i lawm tuk i caan tam tuk kan lak sual ahcun kan vei lai caah khan hika hin kan pastor te ai pum khomi paoh cu hika lei ummi si zongah tanglei in a kan pumhpi mi nan si zongah zaangfahnak tein hika hong kai ta u law kan hong kai ta u law ka chim lio cuahmah an rak kai cuahmah ko u. Kha ka lei a ṭhumi zong kha kan chairman pa le Amos pa le Sarhe le cun kan GS pa zong kha ka lei ah hin hi ka lei ah hin rak dir ta hi ka lei ah hin. Kan rawngbawltu te khawngaih takin stage ah run cho ula a va lawmawm dawn ve. Rian ka fial ta hna lai ka ti le si ka lamter hna la Sailo nu nih a van ka bawmh lai le kan lamter hna lai. Le kan i lawm. Ka hin tuzan zongah kan GS zong a van kan telpi kho i hleice in kan i lawm. Kan pastor te cung zongah kan i lawm ti kha van chim ka duh sa kam kan rat la. Siseh i a bikin kan speaker le a team cungah hin lunglawmhnak tampi kan nei. Kan speaker le team te hnenah a bikin lawmthu kan soi duh tak zet ani. Hi crusade tuahnak dingah hin idea chuahtu hi kan chat chairman a si. Hemi rawngbawlna kan neihna tur ah hian idea ṭha deuh mai rawn ti chhuaktu hi kan chairman a ni a. Keimah pumpak hna cu vei ah kan kan speaker hi ka thei tuk lo asinain kan chairman nih amah hi sawm usih law a ṭha ko lai American ah a ra lai ti kan theih le tiah ruahnak a kan pek. Keimah mimal tak chuan speaker hi ka hre lova. Amaherawhchu kan chairman hian a lo hrechian em che vang hian Kan chat chairman cung zongah kan i lawm. Kan kut ben ben pek piak ta si law. Kan i lawm tuk. Kan pa khoi kam hin a um tu hi. Hana pa cungah kan lawm tak zet ani. He rawngbawlna hlawhtling taka. Kan i lawm. Hi kan hong kai ve ko. Kan lamter lai lo. Kan lei thei avang hian kan lawm tak zet ani. Hana pa cungah hian. Se kan i lawm tuk. Cun kan speaker cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Speaker cungah lawmthu kan soi tak zet ani. Chairman nih ruahnak a chuah in khan na YouTube kha vei hnih hrawng ka zoh ve. Chairman in a chutiang idea ron ti chuah ta ka chin khan in i YouTube rong bawlnak a lo en tawng ai voi hnih meuh ka en ani. Na chimmi tete ka ngaih tikah khan ka lung a tling ngai. I thusoi ka ngaihthlak tang khan min khoya tha ka ti em em mai ni. Pathian nih an pekmi hrimhrim a si ti kha ka hung fiang ngai. Pathian pek liau liau se nih hriatnak ka nei a ka lawm tak zet ani. Pathian dawtnak a si i nangmah hrimhrim YouTube lawng hlah maw kan in hmuh rua lai kan timi kan biakinn thengte na rat khawhmi hi Pathian thluachuah le khuakhannak a si. YouTube atang cho in hmuh kan lo tum thin te nen atan kan hmuh se kan lawm tak zet ani. Kan kut beng si maw? Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe seh law in hmang chin lengmang ko seh. Lalpan mal som sel cha sala hmang zel chu ro se. Kan hnulei kum hnih lio i accident na ton lio khan thla voi khat kan campiak ve. Accident to lai khan in voi hnih meu. Sorry, ka tak si voi khat te lawng si. Voi khat chau ka lo tawngtai pui che. Ka van in hmuh ka khan cun tlangval no te a kan ruah. Ka hmu tan tir lai chuan tlangval thalai tak mai nin ka hmu che a. Sinain kan speaker hi Pathian nih pei a herh ning in a hman hi timi khi a ka fianter ngai. Masala i thu ngaihthlak atangin Pathian hian nasa takin a hmang che i hriatna ka nei a. Kan i lawm Bawipa Kan nih lawm thluachuah tak in pe ko set ani seh. Lalpan malsawm zel chu rawh se. Amah lawng si loin hika hin Deputy Speaker ti Speaker zong ah chauh kan ni ti loin i Deputy Speaker hnenah pawh singer lawmthu zong ah kan timi Deputy Speaker ni bawk singer ni bawk cun Marema hnenah pawh lawmthu kan soi tak set ani. Si Lalremmoya Lalremmoya. Pa pakhat nih khatluk i hla na sak khawhmi kha khuaruahhar a si. Mipa pakhat dinhmun ṭang khat i khop ropui i sa thei kha mak ka ti khop mai Na a. aw kha hung ka cheu deuh law ka duh ngai. I aw te pawh min sem ve la ka van duh dawn. Kan i lawm tuk Bawipa nih in hmang chin ko seh. Kan lawm tak zet ani Lalpan hmang Kan zel kut che beng rawh rih se. si law. Mafeli Hlawndo hi a mui zong ai dawh. Dawh pah ṭung, aw ṭhat ṭung timi hi ka khuaruahhar ngaimi si. Mafeli Hlawndo hi hmelṭha bawk si, zaithiam bawk si hi thil vang tak ani. Cun Pathian nih a hman hrimhrim ti zong hi a fiang i Pathian nih a hmang nasa che a. Biatawi tete a chimmi hrim ah khan a nalh tuk le khuaruahhar a si. Thutoi, thusoi tawi tete soi hi a ropui leh zual ka ti. Hlasa loin biachim sehlaw ṭha deuh rua lai ti a ka ruahter. Hla te pawh sa lo hian thu hi soi hial la a ṭha zawk mah ka ti. Kan i lawm tuk Bawipa Kan nih lawm tak zet ani Lalpan hmang zel che rawh se. Kan speaker te hi Bethel Ministry Mizoram timi khi an nei i van kan kah piak law zaangfahnak tein hihi hmaan van i thlak cio hmaan van i thlak cio lo hi hnu hmailei i an ministry nan bawmhnak hna ca zongah a bawm khomi zong nan um lai i mah mah le vei cio in hihi an ministry te hi hmaan van i thlak ta ding in ka van in sawm hna. Bethel Ministry Mizoram an rawngbawlna helai ka ron tarlan tak hi thla te ron la sup sup ula tawngtai puin thiam thei nan Thlacamnak he subscribe te cun pawh a ron subscribe hial ula a thang chu. Kut a samh khomi paoh nih rak samh te ding in ka van in sawm hna. Tichuanin thil phalna lam pang te pawh kha theitawp chuahpui bawk ula ti ka duh a ni. A donghnak ah thil kan timi cu hi bantuk caan ah hin nanmah he hmunkhat i crusade kan tuah a voi khatnak lawng si. Tun tum hi rawngbawlna nangmah in kan nei ho na hi voi khat na chauh ania. Nanmah duhning le kanmah duhning zong kha ai dannak um men lai. In duh dan le kan duh dan te, in ngaih dan kan ngaih dan te pawh kan i hruai ning kha ai danmi zong um men lai. In an lo na tam eng emaw a um thei a. Cun a tlamtling lomi um sual ahcun kan ngaithiam u ti zong kha Fem kam lo deuh te om ani pawn min lo thiam ula ti kha Krista hming in kan ngen duh tak si chiu ani. A donghnak ah ka hin lunglawmhnak tlawmte kan van tuahmi te um lunglawmhnak ca i A tawp ber atan kan lawm zia ti lan nan lawm an si te kan buatsaih awm a. Le zaangfahnak tein kan speaker le a team pawl nih kan speaker le team van kan cohlan piak ding in Bawipa min kan sawm Mi ron don sunsak turin Krista kan GS nih a kan pek piak lai kan GS nih kan GS kan kan ra la Kan kut beng hna usih aw. Cun amah um lo i a si kho lomi Saya Khamh. Oh. Ka lawm e. Kan speaker te zar ka lo zo ni Lalpa zar le. Baya Ka lawm. kan speaker a team kha zaangfahnak te nih kan rak dir ta law pastor te nih tlun pah in kut an van in tlaih ta hna lai. Eh, kan speaker te kha ta hi ron ding ula khoi takin kan rawngbawltu ten chibai buk siu an duh ni. Kan Oh. GS pa nih kan thok la. Kan GS tang hian ṭan dawn a CBC USA kan GS ani. Oh. Ka vial kha kan thamh khawh tawk sehlaw kan hrelhmi um ahcun voi ah Jesuh Khrih min in kan ngaithiam cia ko u. Kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Cun kan chaw Bawipa sinah kan pek hna lai i. Thla ka cam lai. Pek lei ah hin hmuh lei nakin thluachuah um deuh tiah a kan cawnpiaktu le thlaw a kan chuahtu kan Bawipa Jesuh Khrih na min thiang zungzal thangṭhat um ko seh. Bawipa na fale na kan dawt, nihin ni a taksa zong damnak na kan pek i thlarau le thinlung lei ah Bawipa dam chin lengmang in nangmah kan in thangṭhat lengmang in nangmah kan in thangṭhat khawhnak hnga dingah Bawipa Mizoram lei na fale hna nangmah in rak hruai hna. Bawipa Monday zan in nihin ni tuzan caan tiang zong na thawngṭha chimnak le ngaihnak caan ṭha na kan pek kan i lawm. Aw Bawipa na bia zong na kan theihter, nangmah sinin thluachuahnak kan hmuhmi laksawng zong hi Bawipa nangmah na bia bantuk tein nangmah sinah kan in ap ṭhan i nangmah nih petu vialte hna cungah hin taksa thlarau thinlung ah thluachuah le za pe ko hna tiah lawmhnak he Khrih Jesuh min in thlang cung in Pathian. Amen. Mic hi a ṭha bik a um in ka hria a. Zu kan zong deuh hei hi ning. Hallelujah. Lalpa chu fakin hallelujah. Lalpa chu fakin om rawh se. I said I wouldn't share anything. I said I wouldn't share anything. This evening I will just sing together, but we will dance the Holy Spirit through at least two or three people, at least two or three people that I need to share. Has confirmed that I need to share the word that I received last night. But it'll only be 1 minute because I want to save time. The speaker as much time as possible. As much time as possible to do the ministry that God has ordained. So I'll just say this one thing. So I'll just say this one thing. In our devices, in our devices, we have our own phones, we have our laptops, we have our iPads. On there, we have on there we have the power to do what we want. Right? I will only say it in English. So in our phones, if we see in our phones, if we see anything good, we can just exit. Good, we can just like something. If we don't like something, we I hate Instagram because I hate Instagram Messenger. I don't not Instagram Messenger. I don't think you can unsend something. But then I realized that it is so important for our spiritual life as well. On YouTube, sometimes I get really on YouTube, sometimes I get really nasty comments. When I see really bad comments, when I see really bad comments on my channel, so I have to delete. Like our speakers, like our speakers said last night, we have authority. word and through the power of the Holy Spirit, power of the Holy Spirit living in us, negativity. That's what I wanted to share today. Before I came, I was a little bit negative tonight, and I didn't really feel like doing what I'm going to do today, which is dance for Jesus. When I was younger, I learned hip hop dance, I learned contemporary dance, I learned different types of dance for myself. But I've forgotten everything. Once God called me, I can only dance for Jesus now. This body is the Lord's. It's not for other people's entertainment, it's for the glory of God. So we have our bodies right now. If you can stand today, please stand and dance with me. If you're not capable of standing, sing as loud as you can. If you're not capable of singing, move anything that you have. And even if you're not capable of that, use your whole mind to worship God who deserves our praise today. So, we are going to all stand together. Khawmai kan zavain, tuna kan sak tur hi zai hla ti ani a. Chuvang chuan lam ngei ngei ngai. I think Lai unau have a really good like dance steps. I think it's like this. I don't know how you dance, but let's dance for Jesus. Helai ah lam tua zang tak awm a kan speaker pawn he lai i sak hi chuan ka lam dawn a tia. Chuvang chuan ka hnung a rawn lam dawn nge, khalai khan a rawn lam dawn ka hre lo va. But this body is the Lord's. Let's worship Him with all that we have. Zai hmasa in Lalpa ropui nan ka zavai kan lam dawn nia. Nizan nizan ah khan ka thawn fel tawh a track chu a ka tlai ang tih ka hlau lutuk a so there we go. Hallelujah. Hallelujah. Kei ka nun hi sual le rian ṭuan ah tei piak tu ah Bawipa hriamnam cu thangṭhat zai na sang hi a si. Hallelujah, lungre thei le lungre thei le ngaihchiat um ti lo van bawi thangṭhat in ka lam ahcun van nun lunglawmhnak zotu ka si. Na zabai lo. Vanmi hna thangṭhat zai hla hluan i leiram ah van nawn na cotu hna tho u. Zai le sai kan lam lai. Kan thinlung taksa, kan thinlung taksa thlarau damnak Bawi vialte Bawi Siangpahrang Jesuh Khrih cu Amen. Hallelujah thangṭhat u. Inn le lo sui le ngun chaw le va kan co. Siseh lampi aw kan tlak lo. Kan phu kan tawk lo. Kan thu kan tawk lo van lei ro thil. Thiang Thlarau laksawng a kan pekmi van nun amen. Cucu lampi awk tlak a si. Vanmi Vanmi na thangṭhat zai hla hluan i leiram ah van nun a cotu hna tho u. Amen. Zai le sai kan lam lai. Kan thinlung taksa, kan thinlung taksa thlarau damnak Bawi vialte Bawi Siangpahrang Jesuh Khrih cu Hallelujah thangṭhat u. Hallelujah. A thei thei in aw kan van tal vai ang aw. Hallelujah. Lalpa. Kan fak a che. Kei kan nunnak cu a kham Jesuh Khrih thangṭhat le zai hla sa lam hi amen ka ṭhangnuamnak bik a si. Vawlei ram ka chuah tak. Hi vawlei ram ka chuah tak tik i van Kanaan ram ka phak tik zongah Jesuh amen thangṭhat ti ka lam te lai amen. Van mi na thangṭhat zai hla hluan in leiram ah van nun na cotu hna tho amen zai le sai ka lam lai. Kan thinlung taksa, kan thinlung taksa thlarau damnak Bawi vialte Bawi siangpahrang Jesuh Khrih cu amen Hallelujah thangṭhat u voi khat Vanmi na thangṭhat zai hla hluan in leiram ah van na cotu hna tho u amen sai le sai kan lam lai. Kan thinlung, kan thinlung taksa thlarau damnak Bawi vialte Bawi siangpahrang Jesuh Khrih cu Hallelujah Hallelujah thangṭhat u Khrih cu Khrih cu Hallelujah thangṭhat u Amen. Lalpa cu fakin um rawh seh. Hallelujah. Hallelujah. A va kham om lo ve. Kan khim bak lo tiu. A nuam tuk e. Ban hun ah speaker thu sei zo ah khat mup mup in ta hin kan lam le tura kan ngai ngut ila ati kang chuma. Thawngṭha chim di ah hi ka hin zan bantuk khan he tiah kan hliau hna lai mo. Zaina hian Mizo hla ka ron sa dawn a. Tuzan ah hin Mizo hla ka sa lai i. Hla hian a thu a pawimawh ber a. Hla hin a chung bia hi biapi bik i. Ka hla sak tur thu tawite han sawi lan lawk kan duh vang mai a nia. Ka sak hngami a bia sullam hi chikkhat te chim ta ka duh. Khawvela thumak ber chu vawlei cung i khuaruahhar bikmi bia cu zei dah si tiah cun Pathian mihring ah a rawn chang a, kan tana nun a rawn hlan hi ni. Amen. Pathian kha minung ah a hung i cang i kan sin a um ti hi si. Thumak ka sawi nin theih lo cu Calvary chanchin a ni. Tuanbia ka chim khawh cawk lomi cu Calvary kong hi si. Engtin nge Pathian famal cu misual nangmah le keimah tan a rawn thih theih ti hi khawvel ah thil mak ber a ni. Zeitindah Pathian fa ngeihchun Jesuh Khrih misual kan caah vailam ah a thih timi tuanbia hi vawleicung khuaruahhar bik tuanbia a si. Cumi hla cu ka rawn sa dawn a ni. Cu hla cu tuzan ka sak hngami si. Ka tah hian kan kap lang dawn a. Ka hin man langhter lai i. Kan lo en anga kan lo sak pui ve dawn aw. Zopa na thiam in kan sak pi hna lai mu. Lalpan malsawm cheu rawh se. Amen. Engtin nge Pathian famal cu misual ka tana lo thi Thumaka soinin theih lo cu Calvary chanchin ani. Amen. Engtin nge Pathian famal cu misual ka tana lo thi Calvary tlang Calvary tlang ka ngaihtuah tawp hlei thei lo Calvary tlang Calvary tlang ka ngaihtuah tawp hlei thei lo. Amen. Nang ni van angel thianghlim le seraphim ropui te u Chanchin min hrilh thei lawm ni Calvary tlang Calvary tlang chanchin min hrilh thei lawm ni. Aw ka thla rau cu tlang ah chuan chun zan in va leng fawn la. I Lalpa cross le ra om cu nung in i va hmu ang. Hallelujah, amen. Calvary tlang, Calvary tlang, chanchin a lo hril ang che. Calvary tlang, Calvary tlang, chanchin a lo hril ang che. Hallelujah, amen. Thim le hmar chak le thlanga mi a ke bul ah lo kun se. Amen. A puia bang a liana te a ming fakin zai ro se. Calvary ah, Calvary ah, an tana tuar to vangin. Calvary ah, Calvary ah, an tana tuar to vangin. Amen. Lalpa cu fakin um rawh seh. Tunkar chungah crusade Pathian min awmpuina kan nei a, a lawmawm hle mai a. Hello. Tuzarh chung Bawipa nih a kan umpinak khuaruahhar kan co cio mi cungah hin Bawipa ṭha tuk e. Chin Community Huap CEBC nan buatsaih hi a lawmawm ka ti em em a. Chin Community Huap i hi bantuk crusade program timhlamh a simi hi kaa lawm tuk hringhran. Nichina senior pastor in a sawi ang khan. Tunai kan senior pastor nih chim bang khan. Mizoram ah cun rong kan bawl nasa India ram hmun hrang ah te pawh. Mizoram, India zong ah hmun ka kip ah khin thawngṭha kan chim ko i. Sihmanhsehlaw Myanmar te USA te kan la kal nasa tawk lo va. Sihmanhsehlaw Myanmar, USA ramkip Tun ṭum ah ka thinlung um dan tak kan kal chuan tawn i tu tan i ka lungput cu hihi si. Heta rong kan bawl hi mi tam tak tan rong bawl nan i tel ti hi ka hria. Hika i hmunkhat i hiti rian kan ṭuanṭimi hna hi mi tampi caah A lai falo entu te pawh kan ṭawngṭai sak tel dawn cheu a. Thla zong kan in campi peng hna lai. Tichuan Chin community te nen pawn rawngbawlna Pathian mal a sawm zel ang ti hi ka ring bawk a ni. Cuticun hika i ummi Chin community hna hi Bawipa rian kan ṭuannak zong thlaw a chuah chin lengmang lai tiah ka ruat. Lawmthu sawina ṭawngkam pakhat chiah an hman ka duh a. Lawmhnak biachim pakhat te ka duhmi um. Tunkar he biakinn ah rong kan bawl chung hian. Hika biakinn chung i tuzarh chung rian kan ṭuanṭi hna nak ah. Kan thei tawp kan chuah a. Kan thazaang dihlak kan chuah i. Kan ti theih ṭha ber kan thei tawp kan chuah ni ti Kan tuah khawhmi a ṭha bik bik khi ka han kan chuah ti ka ruat. Cucu kan hlan co in duh ber ni pawh in ka hria. Cucu hi ka rami zong nan i ruahchan bik lai ti ka ruahmi si ve. He rongbawl nei zan in a tawp dawn lo va. Hi rianṭuannak i tuzaan a donghnak a si hrimhrim lo. Lalpan rong min la bawl ho dir zel hi ka ring a ni. Hmailei zongah Bawipa nih hmunkhat te ah a kan hruai lai ti ka ruat. Zanin ah hin thu pawimawh tak mai soi ka tum a. Tuzaan ah hin a biapi taktak mi bia pakhat chim ka duh. He thu ka soi thei tur hi keimah pawh ka lawm a ni. Hi bia ka chim hngami i ka ruah tikah kai lawmnak a sang khun. Senior pastor soi ang khan ka thu a ni lo va. Senior pastor chim bangin ka bia si lo i. Pathian min pek a ni a. Bawipa pekmi bia si caah a si. Lalpa cungah ka lawm tak zet a ni. Bawipa ka thangṭhat i kai lawm hringhran ko. Hallelujah. Amen. Zanin in hnen a ka soi tur hi. Tuzan nan sin i ka chim hngami cu. Ka thu ni lova. Ka bia si lo i. Pathian hnen a mi ka hmu ni a. Pathian sin ka hmuhmi biatak a si. Pathian thu ang lo dong song turin ka duh che ni. Pathian bia bantukin nannih zong nih rak cohlang dingin kan duhpiak hna. Frederick a zong zong bo vek se. Frederick hi a sining pin tlau dih seh. Pathian thu chauh chak se ka duh ni. A bia lawng hi kan sin han phuan si ko seh. Ka soi non le ang. Ka nolh rih lai. In hnen a thu ka lon soi tur hi. Nan sin i tuzan ka chim hngami hi. Pathian hnen a mi ka hmu ni. Pathian sinin ka hmuhmi a si. Pathian thu kan soi dawn a ni. Pathian bia kha kan phuan hngami cu si. Pathian thu hmun khat a mi lo chia. Pathian bia pakhat ka van rel lai. Matthai a bung ruk cang 9 le cang 10 na. Matthai thawngṭha Matthai a ngan paruk a hme pahra kan rel lai. Hei Isua in ṭawngṭai dan min zirtir kha ni a. Hika hi Jesuh nih thlacam a kan cawnpiaknak a si. A poimawh a ti hle ni ti a hriat a ni. Jesuh Khrih zong nih a biapi taktak tiah Kan Pa van a mi. Vancung khua i a ummi kan Pa. Cunglam a kawk a ni helai ṭawngṭai na hian. Cunglei khi a kawhmi si. Lalpa sibai a buk chunzawm lei a. Cun Bawipa cu a bi a chawnh ṭhan i. I hming za um rawh seh. Na min upat si ko seh ti ṭhan. Tichuan lei lampang a kawk leh a. Cun vawlei lei khi a sawh ṭhan i. I ram lo thleng rawh seh. Na pennak tlung cang ko seh a ti ṭhan. I duh zong van ah an tiangin. Na duhmi van ah an tuah bantukin. Lei a mi ten ti rawh seh. Vawlei mi hna zong nih tuah ve hna seh a ti. I ram lo thleng rawh seh. Na pennak tlung ko cang seh. I duh zong van ah an tiangin. Na duhmi van ah an tuah bantuk hin. Lei a mi te poh in ti rawh seh. Vawlei mi hna zong nih tuah ve hna seh. Zanin a kan thupui tur cu. Tuzan i kan biatlang tar hngami cu. Pathian ram lo thleng rawh seh. Pathian pennak rak tum ko seh ti hi si. Hallelujah. Amen. Pathian ram lo thleng rawh seh ti kan soi dawn ni. Pathian pennak rak tlung ko seh ti hi kan biatlang tarmi cu si. Kan Pathian tu sir Lalpan malsawm rawh seh. Kan relmi cathiang Bawipa nih thluachuah ko seh. Amen. Amen. Ka ṭhian pakhat hian addict center a nei a. Ka hawi pakhat nih hin rit nak sal a tangmi hna zohkhenhnak center ngei. Drugs te zu te buai enkawlna hmun hi nei ni. Zu le drug i a rihaimi hna zohkhenhnak hmun a ngei. Ṭum khat cu mi ron phone a. Nikhat cu phone in rak ka chawnh i. Frederick ka beidong tawh lutuk ka ron ti a. Frederick ka lung hi a dong tuk cang a ka ti. Ka rawngbawlna zong zong i ti tawp vek ka duh a ti a. Ka rianṭuannak vialte dong dih ka duh cang. E ka ti nge cu ti nge me mai beidon ka ti chuan. Zeruangah dah cu tluk cun na lungdong ko ka ti. Ka hun le ka theih tawp chuah in rong ka bawl a. Ka caan le ka tha dihlak chuah in Bawipa rian ka ṭuan ve i. An ṭha duh bawk si lo. An ṭha duh hlei fawn lo i. Ka bei a dong lutuk ka ti ni. Ka lung hi a dong tuk cang a ka ti. Ka bula soi dan chuan. Ka sin i chim ning ah cun. Kan addict center hi ka ti tawp dawn a ti Kan addict center hi ka donghter lo lai. Cutiang khop ah kan thian ten beidon chuan ka ti a. Cutluk i kan hawi le lungdongh ko ahcun. Ka ron kal dawn ka ti a. Ka ra lai mu tiah ka ti. Ticun an addict center ah cun ka zuk kal ani. Cun an center cun ka va kal i. Ka thian pakhat cu a pui khop mai a. Cu ka hawipa cu mi mak tak khi si. Cu addict center ah a mi enkawl te cu vote a lo thlak tir ani. Cu ka i a zohkhenhmi zuri hai pawl hna cu vote a thlakter hna. Republican Democrats ti kha ni lo. Republic le Democrat ti kha si lem lo. Bawm pahnih hi dah. An hmai ah bawm pahnih hi a chiahpiak hna i. Tihin a hrilh ani. Tihin a chimh hna. Addict ho bulah chuan. Addict pawl sinah cun. Kei cu ka ṭha duh lo e mai. Kei cu ka ṭha duh lo i. Ka thi hun ah pawh. Ka thi tik zongah. Hrem hun ah ka kal law law mai ang. Hell mei ah ka kal law law lai tiah. Ti cun hell ah vote u. A timi nih cun hika lei hin vote hlah u tiah a ti hna. Kei cu fel lo hle mai la. Kei cu ding lo ngai hmanh ning law. Ṭha lo hle mai la. Ṭha hlah hmanh ning law. Ka thi hun ah vanram ah kal hram ka duh. Ka thih tik tal ah cun vancung khua tal cu kai ka duh ko timi nih cun. Cutiang ti cun helam ah vote ang che u tiah. Hika lei ah hin vote hlah u tiah a ti hna. Ticun a in tlar dir a. Cun artlang cun dirter hna i. Vote cu thlak tir ta vek ani. Vote cu thlakter dih hna i. Ka zawt ta. Ka hal i. Ani le khoi ah nge vote an thlak ka ti a. A si ah khoika dah vote nan thlak tiah hal hna. Cu te cun alawm ka thin tirim a ti a. Cun cun pei ka thin cu a hunter khun cu tiah. Khoi ah maw vote an thlak ka ti cu. A khoika dah vote an thlak tiah. Kei cu sual hle mai la. Kei cu sual hmanh ning law. Ka thi hun ah vanram ah kal hram ka duh. Ka thi tik tal ah cun vancung khua cu phak ka duh ko ee tiah. Tiah cun an vote vek ni cu tiah. Cuka cun bawm ah cun thlak dih fawn ṭung i. An dam lai siam ṭhat an tum cuang lo ani. An nun lio ah i sersiam i thlen an duh fawn ṭung lo. An thi hun ah Isua cu vanram a hruaitu ah cun an duh. Thi tik tu ah cun vancung khua kai cun an duh hoi a tung. Sihmanhsehlaw an dam lai i siam ṭhat an tum cuang lo ani. Sihmanhsehlaw nun lio i thlen le sersiam na tim fawn ṭung lo. Anmah nih co hi an ni in ka hre lo. Anmah lawng an si ka zum lo. Ringtu tam ber hi kan ni nih. Zumtu tampi zong cu bantuk an si lai ti ka ruat. Kan thi hun ah vanram ah min hruaitu dan Isua kan duh a. Jesuh i thih tik i vancung khua phakpi tu ding lawng a duhmi Khrihfa. Kan dam lai kan nun a lal ber a tan chung kan duh lo ani. Nun lio i bawi si ding cun duh ṭung lomi zumtu tam tuk kan um. Isua hi thlarau chhandamtu nih co a duh lo a. Jesuh i thlarau khamtu si lawng a duh lo. I dam lai ngei khan. Na nun lio hrimhrim ah hin. I nun ah Isua lal ber rawh seh. Bawi si kha ai duhmi si. Hallelujah. Amen. Bible ah hian. Bible ah hin. Isua chhandamtu a ni ti hi. Jesuh i khamtu a si ti biafang hi. Voi 14 vel in ziak a. Voi 14 hrawng lawng a um. Lal a ni ti hi cu. Bawi a si timi tu cu. Voi 600 vel in ziak a ni. Zareng lo a um. Isua hian hi chhandamtu nih co a duh lo. Jesuh nih hin na khamtu si lawng a duh lo. I lal nih a duh ni. Na bawi si zong a duhmi si. Hallelujah. Amen. Isua hi chhandamtu co ni su seh. Jesuh Khrih na ca khamtu lawng si hlah seh. I dam lai ngei in. Na nun lio ah hin. I nun ah. Na nun theng te ah. Pathian lal ram lo thleng rawh seh. Pathian pennak rak tum ko seh. Hallelujah. Amen. Kei nih ho bawi thlak na cu. Kan nih kan hna ngainak cu. Chhandamtu tan kan duh. Khamtu lawng ah hin kan duh i. Kan thi hun ah vanram ah min hruaitu tan kan duh. Thi tik i vancung ko phakpi tu lawng ah kan duh i. Kan dam lai ah. Nun lio i. Kan nun a lal ber atan a duhtu. Bawi si ding cun. An tlem hle ni. A duhmi tlawmte lawng kan um. Lalpa i thlarau chhandamtu zong ni su seh. Bawipa in na thlarau khamtu lawng si hram hlah seh. I lal ni rawh seh. Na bawi zong si ve seh. Pathian lalram lo thleng rawh seh. Pathian pennak rak tum ko seh. Van an tiang in. Vancung khua in tuah bantukin. Lei mi ten ti rawh seh. Lei mi nih tuah hna seh. Pathian ram lo thleng rawh seh. Pathian pennak rak phan ko cang seh. Hallelujah. Amen. He thui Lalpan min ken tir ani. Hi bia hi Bawipa nih a kenter mi si. He thui min ken tir ani. Hi bia hi a ka phuanter mi si. Ka thi lek lek a min ti dam hnu ah. Ka thi dengmang lio caan i a ka damter hnu ah. Lalpan he thui min ken tir ani. A ka pekmi bia si ma hi Bawipa nih. Pathian ram kan ti hin pahnih um ani. Pathian pennak kan ti tikah phun hnih na um. Pakhat cu khi tah van mi ni. Pakhat cu vancung khua ah khin a si. Isua neitu te cu. Jesuh ngeitu hna cu. Kan thi hun ah. Kan thi tikah. Khi tah van ah. Van ah khin. Pathian ram ah khin kan la chawl dawn ani. Pathian pennak kan i din dih lai. Hallelujah. Amen. Aizawl ah hin ka pa nen hian mi pakhat buaipui deuh kan nei a. Aizawl ah hin ka pa hi mi pakhat buaipi ngai mi kan ngei. Kan theih tawp in kan buaipui ṭhin a. Kan thazaang dihlak in kan buaipi tawn i. A fel viau to maw kan ti hnu pawh hian. A ṭha ngai cang ti kan ruah hnu zongah. A lo sual leh ṭhin a. Amah ning ṭhiamṭhiam cu a sual ṭhan i. Amah buaipuitu te rilru cun a duh ni. A buaipuitu a dawtu hna thinlung a fak taktak tawn. A ṭha viau te maw ka ti te hian. Ṭha ngai kan ruah hnu zongah hin. Rui deuh a kong kal ka hmu leh ṭhin a. Ri hai ngai i a vah kan hmuh tawn. Ka rilru hi na em em ṭhin a ni. Ka lung a fak tuk tawn i. Ka pa hin keimah ai a buaipui nasa. Ka pa nih hin keimah nak hmanh a buaipi deuh cu pa cu. Ka pa cun Pathian thu a hrilh thiam vak lo va. Ka pa cu a cawnpiak a thiam theng lo i. Mahse hremhmun ah a tlak a hlau lutuk hi. Sihmanhseh hell a kal kha a phan tuk ve caah. Ka pa nih an in kom chuan. Ka pa he ni kom tawn ah hin. A thinrim ṭhin a. A thinhun tuk ah. Ka bula soi cu. Ka pawng ah ka thawhmi cu. Sin a thawhmi cu. Ka pa cu tluang ah nia. Ka pa cu tluang ah si i. Pu Tluang a kom cu ka duh taw lo. Pu Tluang i kom cu ka duh ti lo ti. Meizial in min dep ṭhin a ti. Kuak mei in a ka tongh a ka deh lengmang i. Ka pa khan Pathian thu hrilh thiam si lo. Ka pa nih thawng chim a thiam fawn ṭung lo i. I thi cun hremhmun ei kal dawn ia. Na thi ahcun hell ah na kal lai ti. Meizial deh paw nai ti chuan. Oh, kuak mei khangh herh cun. Hremhmun cu a sa zawk ani lo ti ṭhin a. Khatluk i a fak man hnga khan cun hell chinchin ko na fah lai. Ka pa hin a lo der ṭhin a. Ka pa nih kuak mei hin a khangh tawn. Ka pa lakah cun thinrim lutuk tuah. Ka pa cu a huat tak tein huat tawn. Ka pa khan a hmangaih vang ani a. Ka pa nih cuti tuah cu a dawt ruangah khan si. Sihmanhsehlaw a ṭha thei cuang lo ani. Cuti bu zong cu a ṭha hlei kho bak lo. Zan kha cu thisen vekin a luak a. Zan kha cu thi na luak ciammam i. Emergency hospital an kalpui ani. Emergency in tlikpi i. Doctor te soi dan chuan. Sibawi te chim ning ah cun. A dam chuak an ring tawh lo. A dam kan zum ti lo. An inn kha mithi dong turin lo in ring ro u tiah. An inn kha mithi ruak hunnak ding ca rak ti mu tiah kan ti hna. A ṭhen hospital an tlan a. Micheu si inn ah an tli. A ṭhen an inn an kal ani. Micheu inn ah an rak tli hna. Cu thu ka khiat cun ka rilru hi na em em mai a. Cu kong ka theih cun ka lung a fah zual. Kei cu khoi ah ma ka kal lo a. Kei cu khoi hmanh ka kal lo i. Ka pindan ah ka tlan lut a. Ka innkhan chungah cun ka tli ve i. Ka ṭawngṭai hngal ani. Thla ka cam colh. Lalpa voikhat ciat san spele rawh ka ti a. Bawipa voikhat tal cun caan rak pe ko hen ka ti. Lalpa ka thei tawp ka chuah lo ni min ngaidam rawh. Bawipa ka thazaang dihlak ka chuah thlu lo si lai ka ngaithiam ko. Voikhat ciat i dam le la. Voikhat te lawng hi damnak rak pe Thei law. tawp ka chuah le ang ka ti a. Ka tha dihlak in ka chuah ṭhan lai i. Lalpan kan ṭawngṭai cu a chang ani ang. Bawipa nih ka thlacam cu a leh a si ṭheo lai. Thi tura an ngei cu a dam le a. A thi ding ruah cangmi cu hung dam ṭhan i. Thei tawp chuah hin ka bei chin ani. Ka sining dihlak in kai zuam ve. Zan khat cu an nu i mi ron phone a. Nik zan khat cu an nu nih rak ka chawnh i. A nupui cu mi ron phone a. An nu nih cun rak ka chawnh i phone. Sak deuh in ron tlan cho rawh min ti a. A rannak in rak tli tuah a ka ti. An bedroom ah cu ka lut a ti. An bedroom ah ihkhan ah cun ka lut i. Kan u cu khum ah na takin a lo mu a. Kan upa cu thi ngam in rak it. Sihmanhsehlaw a dam lai zong zong ai a hmel kha ṭha ka ti. Sihmanhsehlaw a nun lio vialte a muisamnak khan ai dawh khun in ka hmuh. A mak lutuk a hmel hi a eng em. Khuaruahhar tak men cu a hmai hi a ceu tiin ka hmuh. Ka sei zong pon kal a mitthla thei. Ka chim lio hmanh ah ka mitthlam ka hmuh A kut hian chung lam a phar a. A kut hi van lei a hoih i. Kei ang misual hi ti. Kei bantuk misual hi. Lalpa hi na hnenah min hruai dawn a. Bawipa na sinah ka hruai ko lai i. Hei a van tirhkoh te lo kal a ti a. Atu ai nih vancungmi an ra hi tiah hei ti i. A bulah cun a nupui le a fanu an A pawng ah cun a nupi le a fanu cu ṭah lawng an rak rian ve. A pa la kal su an ti a. A fale nih ka pa kan kal tak hram sawh hlah an ti. Kan la ngai che an ti a. Kan in herh tuk ri an ti. A nupui le a fanu ṭong cu engmah hre tawh lo. A nupi a fal holh a thei bak ti lo. A hmel cu hlim em em mai a. A mui zoh ah lawmhnak in a khat. Cunglam a kawk a. Cunglei khi a sawh i. Cumi zan cun kan u cu boral ta ni. Cu zan ah cun kan upa cu kan kal tak i. Ka lung i leng em em mai a. Ka lung a leng tuk i. Mahse ka rilru hi a dam ani. Sihmanhsehlaw ka thinlung hi a dam. Isual den ah ka lang ti hi ka hria. Jesuh Khrist sinah a phan lai ti ka hngalh caah ka lung a Amah kan vui ni phei cun ka lung hi leng a. A ruak vui ni hoi hna cun ka lung a leng tuk i. Isua chanchin ka hril ṭhin khan. Jesuh Khrih thawngṭha ka chimh tawnmi nih kha. Keimah ai Isua cu hre chiang tawng a. Keimah nakin Jesuh a vai hngalh cang lai i. Keimah ai Isua cu a hnaih tawng a ka ti. Keimah nakin Jesuh cu a va naih deuh cang lai i. Unau dang Isua neitu kan ni nih chuan. U le nau hna Jesuh ngeitu kan si ahcun. Engtikah emaw kan la thi dawn a. Nikhat khat cu kan thi te lai i. Upa an thi a. Upa an thi cang hna. Naupang pawn thi ni. Ngakchia zong an thi ko cang. Sihmanhsehlaw Isua neitu kan nih chuan. Sihmanhsehlaw Jesuh ngeitu kan si ahcun. Lo tur a um lo va. Ṭih ding phan ding a um lo. Kan thi hun ah. Kan thih tikah. Kan thlarau hi. Kan thlarau hi. Khita van ah. Khika khin van ah khin. Pathian ram ah khin a chawl dawn a ni. Pathian pennak ai din lai. Hallelujah. Amen. Pathian ram pakhat a um a. Pathian pennak pakhat a um i. Cucu van ah khin a ni. Cucu van ah khin a si. Sihmanhsehlaw cu co cu a ni lo. Sihmanhsehlaw cu lawng cu si lo. Cucu rawngbawltu tam takin an soi ṭhin a. Cucu rianṭuan hawi tampi nan chim tawnmi cu si. Kan hla tam tak pun a soi bak a ni. Tam a kal cangmi tampi zong nan chimmi si. Mahse cucu pakhat co a ni. Sihmanhsehlaw cu pakhat lawng a si. Mahse Isu ning ting ṭawngṭai tur min ti kha. Sihmanhsehlaw Jesuh cun na thlacamnak kan cawnpiakmi si kha. Kan thih hun a van kan nan thlen co a soi lo. Kan thih te tik i vancung ka phaknak kong lawng a chim lo. Kan dam lai ngei in nun lio hrimhrim ah hin keimah nih ah kan chungah hin Pathian ram lo thleng rawh seh. Pathian pennak rak tlung ko seh ti hi si. Van an tiang in vancung khua an tuah bantukin lei mi ten ti rawh seh. Vawlei mi nih tuah hna seh ti hi si. Pathian ram pakhat om le cu. Pathian pennak pakhat dang um ṭhanmi cu i dam lai in na nun lio i nangmah lo thleng thei ve. Na chung i a rak phan khomi ka si. Hallelujah. Amen. Khita lo thlen co ka soi lo. Khi ka lei lawng khi si loin. Khita kan an thlen co ka soi lo. Khi ka kan phak te tik lawng si loin. Kan dam lai in. Nun lio hrimhrim ah. Keimah nih a lo thleng rawh seh. Kanmah chungah hin rak phan ko seh ti hi si. Kan dam lai keimah nih Pathian ram thleng hi an tlem em em a. Nun lio i Pathian pennak a hung phanmi chim ding ngeimi tlawmte lawng an si. Mahse Isua chuan a thlen theih nan ṭawngṭai tur in min ti. Jesuh Khrih tu nih cun a phak khawh nakhnga thla cam aw kan ti. Cucu the Lord's Prayer kan ti khan. Cucu Bawipa thlacamnak kan timi kha a si. Thy kingdom come. Na pennak tlung ko cang seh. Thy will be done on earth. Na duhnak van ah an tuah bantuk vawlei ah tuah si ko seh. Cutiang a ṭawngṭai tu suan min ti. Cu bantuk i thlacam ding cun a kan fialmi si. Lei ah Pathian ram lo thlen hi Bible in a soi hnem em em a. Vawlei Pathian pennak a rak tlun hngami hi Bible nih tam tuk a chim. Bible hian voi tam tak a soi ni. Bible nih hmun tampi a chim. Tam tak a siak bawk ani. Tampi a ṭial fawn. Judah te pawh hin an hngak hlel em em mai a. Judah miphun hna nih an hngahhlang taktak mi zong a si fawn. Sihmanhsehlaw an hngak chelh thung ani. Sihmanhsehlaw an rak nganh ve. Kan soi nawn le tiang. Lei ah Pathian ram thlen hi Bible in a sawi hnem a. Vawlei nun lio i Pathian pennak a rak ṭum hngami Bible nih tampi a chim. Judah ten an hngak thelh bawk ani. Sihmanhsehlaw Judah miphun nih an rak ngan. Judah ten a lo hngah dan chuan. Judah mi nih an rak hngah ning cu. Isua lo kal ani chuan. Jesuh a rak rat si ahcun. Rom sorkar lak atangin min chanchuak anga. Rom pennak chungin a kan chanchuah lai i. Judah sorkar hi. Judah pennak hi. Isua hoin. Jesuh hoin. Khawvela sorkar ropui ber kan ni ang an ti a. Vawlei ah hin cozah uknak bawi bik le sang bik kan si lai an ti. Chutiang chuan Isua Messiah kha lo nghak ani. Cu bantuk phun cun Messiah kha an rak hngah hlang i. Hrethiam em? An rak cawn. Theithiam maw? Chuvang chuan Isua kha an hai. Cucaah Jesuh Khrih kha an rak nganhnak a si. Lal in a piang tur an ngai a. Siangpahrang inn chungah rak chuak dingin rak ruah. Ani chuan an chawpek na thleng ah mu. Sihmanhsehlaw curoinak kuang chungah rak chuak lo. Tun thlengin an la pom thei lo na Atu tiang zong in an cohlan khawh lomi cu Judah sorkar khawvel hriat a cawi chuak tur an ngai ni. Judah pennak hi vawleicung pennak vialte cung i cung sangpi cawi ding ah an rak ruah. Bible ngun tak ai chiar chuan. Bible ṭha nih kan zoh tikah. Thil mak a ti khan. Khuaruahhar a tuah tikah khan. Lal ah siam an tum thut ṭhin ani. Siangpahrang bawi hna ser an rak timh kha mu. Mahse cu cu Isua thil tum an i miah lo. Sihmanhsehlaw cucu Jesuh Khrih rat chan rak sim hrim lo. Jacob le Johan a kha. Jacob le Johan kha. Zebediah fate an ni a. Zebedee fale an rak si. Zebediah nupui khan. An nu nih cun. Isua bulah. Jesuh Khrih sinah cun. Lalpa lal ṭhutthleng e ṭhut hunah. Bawipa pennak nih a rak phak te tikah. Ka fate hi i ding le i vei ah ṭhut ti rawh a ti a. Ka fale hi na orhlei le kehlei an ṭhutter hna lai mu ti. Judah ho ngaihdan chuan. Judah pawl ruah ning ah cun. Isua lo kal ani chuan. Jesuh a rat tikah. Khawvel ah sorkar ropui tak a din tur an ngai. Vawlei ah cozah bawi siangpahrang ngan bik an si lai an ti. Nimahsela cu cu Isua thil tum ani lo va. Sihmanhsehlaw cu Jesuh Khrih tinhmi si lo. Isua chuan lei sorkar ni hmasa lovin. Jesuh Khrih nih cun vawlei uknak pennak a dirh timhmi si lo. Lalram kingdom din a tumna cu. Pathian pennak kingdom tin a tinhmi cu. Keimah nih ani. Cu pennak kan chungin hi Hallelujah. Amen. Cu Pathian ram cu a lo thleng zel ani. Cu Pathian pennak cu atu a phan cuahmah mi hi si. Tunah keimah nih a pawh thleng mek ani. Atu zongah kan chungah hin a cang cuahmah mi si. Judah te cu physical kingdom tur emaw an ti a. Judah mi nih cun hmuh khawhmi pennak dara si an rak ti. Mahse Lal Isua chuan. Jesuh Khrih tu nih cun. Keimah nih a thlentir tum a si. Kan thinlung chung a rak ṭum hngami pennak tu si. Hallelujah. Amen. Bible kan en chuan. Bible kan zoh tikah. Pathian in lei a vaivut in mihring a siam a. Pathian nih vol minung hi leidip in a ser i. Lei in. Leidip in. An hnar ah nunnak thaw a thaw lut a. An hnar ah nunnak thaw kha a chuah hnawh hna i. Cucu kan thlarau hi ni. Cucu kan thlarau cu si. Hrinchia rawh aw. Kha. Isua i pom chiah hian. Thei mu Jesuh Khrih na zumh bak hin. I thlarau cu chhandam ani tawh. Na thlarau cu khamh si diam cang. Amen. Hallelujah. Amen. Sihmanhsehlaw zanin ka soi duh cu. Sihmanhsehlaw tuzan ka chim duhmi cu. I thlarau chhandam ani rawh tiah tawk lo. Na thlarau khamh lawng a za nai sai lo. He lei vaivut a siam. Leidip i a sermi. I rilru le i taksa khan. Na lungthin le na pumsa khan. Pathian ram lo thleng rawh seh. Pathian pennak rak phan ko seh. Hallelujah. Amen. Keini ho buai thlak na cu. Kannih kan buai thlak ngai nak cu. Kan piangthar lo ka ti lo. Kan hrin ṭhan lo ka ti lo. Thi la vanram ah kan kal lo vang ka ti lo. Van kan kai lo ka ti lo. Chandamnak kan cang lo vang ka ti lo. Khamnak kan hmu lo ka ti rimrim lo. Thlarau chandam ni si. Thlarau khamnak hmu ko cang nain. Kan rilru le kan taksa hi Pathian ram a thleng lo ani. Lungthin le pumsa sal a tang mi kan tam tuk. Piangthar ni si dawt soi ching em em kan tam a. Hrin ṭhan ai ti ko nain lihchim a hmang tukmi kan tam tuk. Piangthar ni si mi chanchin chia soi reng. Piangthar ngai ṭung i mi kong ceih a hmang takmi. Social media hong ma teu. Social media khi hong man u. Rawngbawltu ni si. Rianṭuantu si ṭung in. Ka kha ni mai. Thlarau a min a ngai mi o. Thlarau mit a hau. Kei lo point thlarau min ka hmu vek ani kei cu. Social media en hian. Media kan zoh tikah. Christian in ti si. Khrihfa i ti ṭung in. Mi soisel vak vak te. Mi thangchiat ai meh pengmi. Mi chanchin chia soi vak vak te. Mi kong ceih a hmang taktak mi. An piangthar lo cu ka ti lo. An rin ṭhan ka ti rimrim lo. Mahse an rilru le an taksa Pathian ram a thleng lo ani. Sihmanhsehlaw an lungput le an pumsa khan Pathian pennak a phan lo. An piangthar lo cu ka ti lo. An rin ṭhan ka ti lo. Rin ṭhan lo ka ti lo. Lam lam si. Lam ṭhawn ngai ṭung. Ṭawngṭai pei em em si. Thlacam ṭhawn ngai ṭung. Hmeichhe pakhat pawn soi ka hriat cu. Nu pakhat zong an chim ka theihmi cu. Biakinn ah inkhawm a. Biakinn ah aa khawm i. Taksa chetna chang vak mai a. Ṭul le buai in um tawn i. Inkhawm ban ah cun. Khawmh dih ahcun. A bialpa nen haw rual a. A tlangval pa he an ṭin ṭi. A bialpa chuan. Ka tlangval pa nih cun. Thianu zanin chu i van lam nasa em em a ti a. Dawtmi tuzan cun na lam taktak ko mu ti. Sunu chuan a bialpa bulah. Tunu cun a tlangval pa cun a thawh i. Lungngai suh. Thinphang hlah. Ka lam lai pawh khan. Ka lam lio zong ah khan. Ka rilru ah cun nangmah cho yong Ka lungthin ah cun nangmah lawng. Lam reng si. Lam peng ṭung in. In ti thlarau mi viau si. Thlarau mi ter ngai ṭung in. Dawt sei ching em em. Lih chim ngol hlei ṭung lo. Deacon ni si. Upa si ṭung i. Rawngbawltu ni si. Rianṭuantu thawng ra chim si ṭung i. Nu ho ah. Nu bu zongah. Pa ho ah. Pa bu zongah. Thalai ah. Mino zongah. Hruaitu ni si. Hruaitu si ṭung in. Mizoram an soi pakhat pawh. Mizoram in chim tawnmi cu. Nu pakhat in. Nu pakhat nih cun. Thianu. Kawinu. In ṭhenawm pa thusei thiam zia cu tiah. Nan inn thlang pa thawr chim hei thiam khawh ning cu ti. Cu nu chuan. Cu nu nih cun. An ṭhenawm e um ve lo ni kha ti. An inn thlang an um lo ca si kha. An inn pawng um lo ca si kha. An ṭhenawm a um ve lo cu. An inn pawng ti um ve lo cu. Thusei thiam i ti lo vang. A thiam ti bal lai lo. An piangthar lo ka ti lo. An hrin ṭhan lo ka ti lo. Thi se vanram an kal lo vang ka ti lo. Thi se lo vancung khua an kal lo ka ti lo. Sihmanhsehlaw anmah nih Pathian ram a thleng lo ani. Sihmanhsehlaw an chungah Pathian pennak a tlung lo. Pathian ram a lo thleng lo, a lo thlen a ngai ni. Pathian pennak a phak a hau. Tum khat cu ṭhalai pawl ko khan pakhat ah ka retreat pui a. Nikhat cu mino hna hi Khrihfabu pakhat ah retreat ka tuahpi hna i. Ṭhalai te tan pawh ka sei duh vang ani. Mino ca zong ah chim ka duh ca a si. Chun ah kan break a. Chun i kan i dinh caan ah khin. Tichuan kan break lai chuan ka ding a. Cu lio ah cun ka dir i. An ṭhalai hruaitu pakhat cu chuat in a ṭhu a. An mino hruaitu pakhat cu ṭuang ah a ṭhu i. A phone khoih cu ka hmu phan i. Phone a zoh cu ka hei hmuh i. Chawhma lam ah thu ka sei nung lo lutuk nge ka he lo. Chun hlan ah hin thawngṭha ka chimmi a nung lo zong si men lai. Cu ṭhalai hruaitu cun a phone a khoih lai chuan. Cu mino hruaitu nih a phone a tongh lio ah cun. Hmeichhe saruak thlalak hi en molh molh me ni. Nu taklawng i um lio hmanthlak he tiah zoh ko. Kha kha ṭhalai hruaitu nih nih cu. Kha kha mino hruaitu si cu. Zu cu in ngai lo ni mai thei. Zu cu ding bal men lai lo. Sihmanhsehlaw amah khan Pathian ram a thleng lo va. Asinain amah ah Pathian pennak a tlung lo. Kha tiang mi te rawngbawlnak ah a nung thei lo va ni. Cu bantuk na rianṭuannak cu a nung bal lai lo cu. Unau tu ke phei cun Facebook hi ka khoi ṭha duh lo va. U le nau hna kei hoi hna nih cun Facebook hi ka tawng duh lo. Mi tam tak cu messenger ah ka lom bia cu min chang lo an tia. Mi tampi nih cun messenger kan kan chawn nang ka let lo ti an ka ti tawn. Facebook hi ka khoi ṭha duh lo ani. Facebook ka tawng duh ṭha. Mi in soisel te. Mi thangchiat te hna. Mi chanchin chia soi te. Mi zong oih te hna. Piangthar in ti si thil ti ka hmuh hian. Hrin ṭhan i ti ngai ṭung i thil ṭhalo tuah ngol ṭung lomi. Ka rilru ah na tak zet Ka hmuh tikah hin ka lung a fah zual. Unau tu zan in khawm te. U le nau na tu zan ah khawmpi hna. Thusoi ngai tu zong zong te. Thawngṭha bia aa hrawmmi vialte hna. Kan piangthar lo cu ka ti lo. Kan rin ṭhan lo ka ti lo. Kan thlarau sandam an ni lo vang ka ti lo. Kan thlarau kham a si lo ka ti lo. Mahse ta chuan zo su se. Sihmanhsehlaw cuka a dih rih lo. Keimah nih ah. Kan chungah. Pathian ram lo thleng rawh seh. Pathian pennak rak tlung ko seh. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Heta hi Pathian ram a thlen phot lo chuan. Kan chung i Pathian pennak a tlun lo ahcun. Pathian hnathawh kan can te. Pathian rianṭuan kan hmuhmi hna hi. Pathian malsawmnak kan ton te. Thluachuah kan hmuhmi hna hi. Min ti chetu ni sel. A kan hrawk duh an si cu. Cu van sullam Isua pawh khan. Cucaah Jesuh nih cun. Seek first the kingdoms of God a ti. Pathian pennak le a dinnak hi kawl hmasa u a tinak si cu. Heta Pathian ram thleng phot rawh seh. Hika ah hin Pathian pennak pha hmasa ko seh. Ram ka cu Aizawl bazar ah Aizawl i thil leina shopping na ka kal a. Nikhat cu Aizawl dawr pakhat ah ka lut i. Kong ka kal lai chuan. Lam ka kal kal lio ah. Covid hma khan i mask ka vuah tho ma se. Covid hlan deuh te khan a si i mask kai khuh ko i. Nu huaisen hi chun huaisen ani aw. Nu a ral ṭha mi cu ral ṭha bak khin si. Hmeichhe huaisen zia hi ka ngaih. Nu ral ṭha lak lo hi cu a chim khawh mi pi le khin si. A turu tuk. An in ruk tir top ngam te hi pui ka ti. An mak ning cang cu pa do an duhmi pa nih fir ter cu fir in. Eh kei cu hmeichhia ka in ruk tir ngam te lo. Kei cu ka ngam bak lo kha bantuk nu i fir ter kha. Hmeichhia cu an huai nia. Cu bantuk nu cu nu ral ṭha bak si. Cu nu pawl cu ka hnung ah mi ram beng pop a. Cu nu zong nih a ral ṭhat in cu ka hnu bak ah phuk a ka bengh. Fedric ei ni em min tia. Fik na si maw ka ti. Aw ni e ka tia. Si e ka ti. Lo ni lo cu van beng sual don thil tak. Rak ci hlah la cu. Palh bak hnga mu. Aw ni ka ti so sia chuan. As ka si ko hi Frederick ka ti bak cun. Ka mak sa pot thla pop mai a. Ka hmai khuh cu lak zau i ka hmur tuam cu. Chiang lutuk ka ti le a. A ze na si taktak ka hui te ka ti. Chuanin enge ka pi ka tia. Ka pi dah ma chun her mi si. I chungah ka lawm lutuk ka ti le. Na chungah kai lawm tuk ka ti. Eh ka pi tawngkam in sawi ang ka tia. Ka pi bian chim ko bian chim ko ti ta si. Chuta min hrilh chu. A ka chim mi cu. In rawngbawlna hi TV ah ka lo en a. Nan rianṭuannak TV ka rak zoh tawn i. Natna i ron hauh khan. Zawtnak nawl hon pek ah khan. Ka luak fak mai a ti. Ka luak thluahmah i. Ka pumpui ulcer hrik zong zong. Ka pupi ulcer zawtnak hrik vialte kha. Ka luak chuak vek mai a. Dih um dan ka luak dih e. Ka dam ta vek a. Ka dam cikcek i. A hma cun kuva hi ka duh lutuk a ti. A hlan ahcun kunza hi ka duh tuk i. Ka pumpui ṭhat lo vangin ka ei thei tawh lo va. Ka pupi ṭhat lo ruangah ka ei kho ti lo i. Khati ka dam tak ah chuan. Cuti i Pathian thawng ka dam khawh tikah. Ka duh tawk in ka ei le thei tawh. Ka duh tawk in a lem in ka lem ko. Min biak lai bang in ei tuam tuam a. A ka chawnh lio zongah cun sen hem huam pi khin ei ko si. Oh ka pi ku ve nan Pathian a ti dam che ka va ring lo ka ti. Oh ka pi kun sen hem huam pi ei na nang an dam ka zum lo te ko ka ti. Heta hi Pathian ram a thlen hmasak lo chuan. Hi kan chung i Pathian pennak a tlun hmasa lo ahcun. Kan damna chan te pawh hi. Kan dam chan zong hi. Pathian pawisawinak kan hmang zel a ni. Pathian huatnak ai cang cu. Poimawh hmasa cu Pathian ram thleng hmasa rawh seh. A biapi bikmi cu Pathian pennak kan chung ah phan hmasa ko Heta seh. thleng hmasa phot rawh seh. Hi kan phan hmasa ko seh. Hallelujah. Amen. Tum khat cu. Nikhat cu. Kan team office ka kal dawn a. Kan team office ka kal hnik i. Kei Aizawl ah chuan in bike hi kan hmang nasa a. Aizawl khuapi chungah cun motorcycle kan hmang ngai chawvahnak ah hin. Nimahsela ka bike kha bike dang in min lo dang vek a. Sihmanhsehlaw ka motorcycle kha midang nih an rak ka kham tuk i. Tichuan bike ho chu ka nawr sawn a tian. A ka khamtu bike motorcycle cu ka thawn hna i. Ti ka nawr sawn lai cun kan ṭhenawm a min mi ron hmu a. Cu ka thawn lio ah cun inn pawng pakhat pa pakhat nih a ka hmuh i. Enge Frederick tia tia. Frederick na tuah ka ti. Hei ka bike min dang a ka tia. Hi ka bike kalnak an ka don i. A nawr to su mi bike ti chiang min tia. Ka rak thawn i ka ti. Ai ti ti hlah mi cycle na hrawh sual lai ka ti. Ka motor hian in team office i ministry office va kal mai rawh min tia. Hi ka neihmi ka motor hi na team office va kal ko a ka ti. Ole ka lawm ngawt ang ka ti. Eh ka lawm tuk ka lawm tuk ka ti. An garage lamah kan in zui phei ni. Cun an garage lei ah khin kan i zul i. Cucu an garage kan va hon chuan. An garage kan va hon tikah. Khatiang motor a nei ti kha ka hre miah lo va. Kha bantuk motor ṭha tuk a ngeih kha ka thei bal lomi si. Jeep nalh lutuk hi lo nei. Aa dawh taktak mi Jeep a rak neih kha ka hmuh. Kei in ti pa ve deuh chi hi ka nia. Kei ai pa ter ngai mi kha ka si ve i. Kei Jeep te hi nalh ka tia. Cu bantuk Jeep phun cu ai dawh a ṭha ka timi si. Hihi vai cuan ah ka ti. Ka kin i phal taktak maw ka ti. Na siang tak maw ka ti. Phal te reng maw ti. Siang e ka ti. A poi lutuk. A poi tuk e. Mi lo hrilh lawk la. Rak ka chim cia lo cu. Ka lukhum par ka rong khum tur. Ka khau lukhum par pi kha ka khu ve hma mu ka ti. A zip ka lukhum par nih na khal kha ka cha ka ni. Kha bantuk zi phun ka cu khau lukhum par phek phuk pi he khin mong phun khi si. Lo ka ro a cung hong ang ka ti a. A cung khu hong si ka ti. A cung kha kan hong ta ni. Kan van hon i. Oh, mi lo hrilh lawk la. Oh, rak ka chim cia lo cu. Ka ses ka sunglass ka bun tur ka ti a. Ka mi ben nak hi rak i bun hnga mu ka ti. Ka ti nga motor zip khal kha ka cha. Kha bantuk zip phun phai kha mong kha ka uar tuk mi ka si. Aizawl ah ka khal phei ta. Aizawl khuapi chungah cun ka khal hnik i. Mi lo pa in hon ka hmet a. A her hua lo ai in he tiah hon ka tum i. Mi mi ron hmu se. Mi nih ka hmu hna seh law. A so Frederick ka kha ni maw? Oi Frederick brak si ko hi. A van pa reuh em em min ti se ka chu. A hringhran dah ti kha ka duh mi si ti. Ka kha ka duh ni. Kha kha ka uar phun si. Kha kha ka khal phei ta. Cun ka khal i. Cun motor ka khalh lai chuan. Cu motor ka khalh lio ah cun. Hla deuh ah hin ka hmelhriat nula pakhat hi a lo um a. Lamhlat nawn khin ka khalh taktak mi nungak dawh pakhat a um. Nula hmel ṭha deuh hi nia. Ai dawh ngai mi si. Aw min hmu nga. A ka hmuh lai i. Min van ngai zong dawn tak ka ti a. A va kuar lai dah aw ka ti. Ṭul mi lo ah hawn ka hmet bawk a. Ai rua lo vai le pawt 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 cun ka hi ko. Mahse kha nula kha aa lutuk a. Sihmanhsehlaw kha nganu kha a fim lo ning hi. Kawngpui lam hoi na cang a khe lo a. Ka papawt lei kha a zo duh bak lo ha dong lo. Ani lo lam hlir hoi char char a. A dang dang tu ka heh ti a chawnh lai kawl lai. Ka tlan pel tha ni. Cun ka lon diam ko i. Poi hi ka ti lutuk a. A poi hi ka va te A phone number ka nei tho a. A phone number ka ngeih phone ko. Ka phone anga. Ka chawnh lai i. Lo hoi rawh ka ti anga. Ka lei rak hoi ka ti lai i. Ka tlan ṭha lei ang ka ti a. Cun ka hui ṭhan lai ka ti. Cuti tlan le ka tum lai tak chuan. Cuti i ka ruah lio ah cun. Thlarau Thiang nih mi ron pe ta. Thiang Thlarau nih cun a hon ka chawnh i. Ka lo van capo tak. Mi phorhlaw ka va si hringhran dah. Ka motor pawh ni lo. Ka motor zong si lo mi. Ka ṭhenawm pa motor kha. Ka innpa motor ka a si ko mi kha. Ka lo capo pui em em ai. Ka rak i phorhlawt pi ciammam mi kha. Lalpa hian kha motor ai ṭha kha min pe thei. Bawipa nih kha motor nak ṭha ka pe khawh ti ka zumh. Sihmanhsehlaw min pe cu ni seh. Rak ka pe seh law cu. Kei cu capo na sual ah ka tu dai ang. Phorhlawtnak sual ah ka tlukpi bak ko lai cu. Lalpa hi mal min sawm thei lutuk. Pathian in thluachuah a kan pek khawh tuk. Nimahsela keimah nih lam kan lei peih lo thin. Sihmanhsehlaw kanmah lei hi kan i rel rih tawn lo si. Tuna inn kan neih ah pawh kan capo a. Atu i inn tete kan neihmi hmanh ah kan i phorhlaw va si ko. Adam in pe le se kan capo dawn. Cunak tha kan pe le bang selo tluk in kan i phorhlawt lai mu. Lalpa hi mal min sawm duh lo ani lo. Pathian in thluachuah kan pe duh lo a si lo. Keimah nih ah hian. Kanmah hin. Pathian ram thleng phot rawh seh. Pathian pennak pha hmasa ko seh. Hallelujah. Amen. Heta hi Pathian ram a thleng hmasa ani chuan. Hika i Pathian pennak a phak hmasa si ko ahcun. Min ti dam hi rem a ti lutuk. A kan dam hi rem a ti tuk mi si. Mal min sawm hi rem a ti lutuk. Thluachuah pe kan duh zong. Poimawh hmasa si. Cunak kan biapi deuh mi cu. Keimah nih ah. Kanmah ah hin. Pathian ram thleng phot rawh seh. Pathian pennak tlung hmasa ko seh. Hallelujah. Amen. Thleng phot rawh seh. Pha hmasa ko seh. Tum ka si ka thianpa nu hi a thi ṭep a. Nikhat cu ka hawipa a nu i thi lengmang i. Doctor te chuan minute khat te te zukin hmuh chawk rawh un. Sibawi te nih cun minute pakhat tete khin va zoh u tiah a kan ti. Tichun minute khat te tein hmuh chawk ani. Cuticun a sangsang tein kan zoh minute pakhat cio Ka thianpa pi cun a hmu duh lo va. Ka hawipa a pi cu hmu duh lo i. Frederick a ṭawngṭai lo cun ka hmu duh lo va tia. Frederick nih thla ka campiak lo ahcun ka duh lo ti. Ticun ICU ah ka zuk lut ta. Cun ICU ah cun ka va fuh i. Ka zuk ṭawngṭai sak a. Thla ka va campiak. Khami zan khan Lalpa na hna thawl an tir a. Kha zan ah khan Pathian nih a hmual ṭhawnnak a langhter. ICU um cun dam vek a. ICU ummi vialte an dam dih. Atu kan dam vek avangin ICU a ruak vek an. A thaizing an dam dih ca ICU kha a lawng. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Cumi zan ah ka ṭong ka zuk ṭawngṭai chuan. Cu zan i thla ka cam lio ah cun. Damlo dang pawh ka ṭawngṭai sak kual a. Damlo dang zong kha thla ka campi hna. Damlo dang ka ṭawngṭai sak lai mek chuan. A zawmi dang thla ka campiak hna lio ah cun. Ka ṭhianpa nu in endikna khawl kha rawn ri ta vak mai a. Ka hawipa a nu an zohkhenhnak seh kha a rak awn ciammam i. Medical lam thiam ka ni lo vangin ka hlau thawng a. Medical lei a hngalmi ka si lo caah ka thin a phang. Nurse zong an rawn tlan phei nghal bawk a. Nurse pawl cu an rak tli zokzok i. Mahse an lawm lutuk ani. Sihmanhsehlaw an rak i lawm tuk. Ui amah hi a rawn thaw leh an ti a. Ziah mah hi a thaw pei hong chuak ṭhan hi tiah an ti. A mar rawn um leh an ti a. A tha ber um ṭhan hi tiah an ti. An au vak vak mai a. An au an au ciammam i. Kei an bulah ka va kal ta. An pawng ka va naih hna tikah. A ṭha len ti em ni ka ti a. A ṭha ṭhan nan ti ma zei ma cu ka ti. Aw Frederick i ṭawngṭai kha niang a ti. Aw Frederick thla na cam ruangah si ṭheo lai tiah kan ruat tiah an ti. Cun thlacam ka tuah ṭhan thla ka cam ṭhan. Ka ṭawngṭai leh lai cun ran harh ta i. Thla ka cam ṭhan tikah a mit te hong i au i a lung hong fim a hun ka zoh i. Min hre lo a. A ka thei lo i. A hmui phun hin tunge i nih a ron ti a. A hmur cawlcangh ning khan ahodah na si ti dawh khin ka hngalh i. A beng bulah ka zuk hrilh a. A hnahram te ka va chimh nik i. Fapa thianpa Frederick ka ni ka ti a. Na fapa i a kawipa Frederick ka si e ka ti. A hlim em em mai a. A lawm tuk i. A hnu a ron ṭong le a. Cu hnu ah tlawmpal ah cun a hon bia chim ṭhan i. A soi ka hre thei lo ani. A chim in cu kei in ka thei lem lo i. A hmui bulah cun ka beng ka zuk dawh a. Cun a hmur pawng ah cun a hna cu ka hna cu ka va tun hnik i. Ti hen a lo soi ni. Ti hin a ka che a ka thawh. Frederick. Frederick. Ka mu rei tawh lutuk a. Hi ka han sau tuk ka it cang i. Ka kam te tui lo lutuk a. Ka ka hna thaw ti lo ka ka hna hi. Sahdah i ron a kem. Cucaah cun sahdah na hong keng maw ka ti. Sahdah min pe te tiah. Sahdah na ka pe tuah ka ti. Ka thin hi rim lutuk a. Ka thin hi a hung tuk. Thi ṭep ron dam le nia. Thi hnik i a zawmi hong dam ṭhan mi si. Praise the Lord te ron ti se. Praise the Lord na han te selaw. Amen te ron ti se. Amen na van i thawpi selaw. A chung kan ṭap vak vak a. A chung le heh ti thi kan ṭap i. A ron har chi a. A lung fim bakin. Sahdah nei am. Sahdah na nei maw ka ti. Mipa dam ṭha cu ni se. Pa cu selaw cu. Nek pop hi ka chak ni. Thal ko i thong hi ka duh tuk. A hnu ah ka hmu le a. A hnu i ka hmuh ṭhan tikah cun. Drugs tin ka hmu le ni. Drug a ri ṭhan. A tlu ṭhan. Pathian hi a in duh ani lo. Pathian hi. A in duh ani lo. Aa uah a si lo. Kan ṭawngṭai te min changsak duh lo ani lo. Kan thlacam leh piak lo ah kan duh si lo. Mal te min sawm duh lo ani lo. Thluachuah kan pek duh lo zong a si fawn lo. Keimah nih lam hi a lei peih lo ani. Kanmah lei hi kan tlin lo caah khin a si. A poimawh hmasa ber cu. A biapi hmasa bik mi cu. Keimah nih ah hin. Kanmah chungah hin. Pathian ram lo thleng rawh seh. Pathian pennak rak phan ko seh. Tichuan. Cun. Thil dang zongzong mi pek ve. Thil dang vialte cu a kan chap dih. Hallelujah. Amen. Pathian ram lo thleng. Pathian pennak rak phan ko seh. In tu le in fate ah hin. Nan tu le nan fa hna sin zongah. Pathian ram a thlen lo cu. Pathian pennak a phak lo ahcun. America hin a ti che vek. America hi an thihpi lai. An lehkha thiam na ti che vek ang. An fimthiamnak zong hi an thi tonnak si lai. Anmah nih cu cangkang ma seh. Anmah cun ṭhangcho ngai lai. An thlarau a che vek ang. An thlarau a lo tlau dih lai. America ram luh ah hin. America ram i luhnak cun. Pathian ram thlen hi Pathian pennak chung a luh biapi hmasa deuh. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hei Pathian ram a thlen phot hi ngai ni. Pathian pennak pha phot ko seh. Myanmar tu na kan buai mek na pawh hi. Atu i kan buai lio mi kan ram kong hi. Ala fel thei lo na chan hi ka hria ka hria. Atu tiang a fel lonak a ruang zong ka theih ko. Tuna hin kan ram buai khi. Atu i a buai cuahmi kan ram khi. Han fel cia seh. Han fel hmanh seh bak seh law. A chungah. A chungah hin. Keimah nih le keimah nih kan i vua che vek ang. Mah le mah kan i nawng hnik dih lai. Lai le Falam. Lai le Falam. Falam Tidim. Falam le Tidim. Ka soi vek seng lo ang. Ka chim cawk lai lo. Kan in vua che vek ang. Kan i nawng dik lai. Lalpa hian min pe thei lo ani lo. Bawipa nih a kan pe kho lo a si lo. Keimah nih lam hi a pe lo ani. Kanmah le nih kan tlinh lo tu khi si. Keimah nih sipai le sipai in kap a. Kanmah kan ralkap ralkap an i kap i. An in ti buai a. An i buaiter i. CNA. Hna nih hnawh i. CNDF. CNA CNDF tin. Zoland. Zoland tin. MDF. MDF tin. A dang la tam lutuk. Tampi in um ko, um lengluang ko. Keimah nih le keimah nih nih kan in do. Mah le mah kan i do cang. Keimah nih le keimah nih nih kan in soisel. Mah le mah kan i thangchiat cang. Keimah nih le keimah nih nih kan in bei. Mah le mah pei kan i kah ko cang hi. Hetiang cu Lalpa hi zalenna pawh min pe seh. Zeitindah Pathian nih hin zalonnak kan pek khawh lai? Unau kan i ti hlum vek ang. Kan pe citcet seh mah le mah kan i nawng dih lai. Cuvang cu poimawh hmasa cu. Cucaah biapi hmasa bikmi cu. Lalpa na duh cun zalenna min pe thei. Bawipa nih a duh ahcun a kan pek khawh tuk. Sihmanhsehlaw keimah nih lam a lei pe lo. Kanmah lei nih kan tlin lo zalonnak Keimah nih lam ah hin. Kanmah lei tu ah hin. Pathian ram lo thleng phot Pathian pennak pha hmasa ko seh. Hallelujah. Amen. A lo thleng hmasa nih cun. A rak phang hmasa si ahcun. Thil dang hi min pe ang. Thil dang zong ah kan chap ṭhan lai. Donald Trump a sorkar cuan kan tia. Donald Trump cozah tlaih si ahcun. Mase sorkar a. Sihmanhsehlaw. Lalnak cang a. Uknak hon tlaih kan beisei ang hin a um lei lo a. Kan i ruahchan bang in a si hoi lo. Unau te hi lam hi ni lo. U le nau na hi vawlei lei khi si lo ee. Pathian lam ah khin cinfel tur kan nei. Khi ka lei khi si ee, ka lei khi si. Cucu kan cingfel hmasak tur a ni. Cucu si biapi bikmi cu. Cucu kan cinfel lo cuan. Cucu fel phot ko seh law. Keimah nih zalennak thleng ngai lo ang. Cuti si lo ahcun kanmah le zalonnak hi kan hmu kho lai lo. Bible cun ti hian min hrilh a. Bible ti hin a kan chimh. Ngun takin ngaithla rawh. Ṭha tein ngai hmanh u. Min Pathian ka hmangaih a ti a. Mi nih Pathian ka dawt a ti ah. A unau a huat cuan. A unau huat ṭung ahcun. Dawt a soi ni ti. Lih a chim si. Min Pathian ka hmangaih a ti a. Mi nih Pathian ka dawt a ti ko ṭung i. A unau a huat cuan. A unau huat ṭung ahcun. Dawt a soi. Lih a chimmi si. Tuna keini ho buai thlak cu. Kannih kan hnahnawh kan si ngainak cu. Falam in Pathian ka hmangaih an ti a. Falam nih Pathian kan dawt an ti. Lai in Pathian ka hmangaih an ti a. Lai miphun nih Pathian kan dawt kan ti. Mizo in Pathian ka hmangaih an ti a. Mizo nih Pathian kan dawt kan ti. Tidim in Pathian ka hmangaih an ti a. Tidim nih Pathian kan dawt kan ti. Keimah nih ka in haw vek a. Mah le mah kan i hua ṭung. Dawt kan soi vek ani. Lih kan chim a si mah hi. Dawt kan soi vek ani. Lih kan chim bak si ko, lih kan chim si. Pathian ram cu. Pathian pennak cu. In remna te ni. Remnak a si. Hallelujah. Daihnak a si. Amen. Rom bung 14 cang 17 a soi. Rom 14 hme 17 kan zoh tikah. Pathian ram cu ei le in an i lo. Pathian pennak cu din le ei a si lo. Malsawmnak nih ma si lo. Thluachuahnak zong si lo. In remna te. Daihnak, remnak. In lawmtonnak te. I lawmtonnak. Thlarau thin ma lawmna te ni. Thiang Thlarau i lunglawmhnak pei si cu. Amen. Keimah nih ah hin. Kanmah chungah hin. Pathian ram lo thleng lo seh. Pathian pennak rak pha ko seh. Hetiang cun kan ram le hnam hi a dam chuak lo bang. Hi tining hin cun kan ram miphun a dam lai lo. Kawhhran le kawhhran kan in bei a. Khrihfabu le Khrihfabu kan i tu, kan i doh, kan i Kawhhran atang kan in then dar a. Kan i then hna i. Musulman piangthar Mizoram ah rawngbawltu um a. Muslim piangthar mi ronrontu pakhat a um i. Ka pianthar hma Christian te ka hmuh dan ceu cu ti. Ka hrin ṭhan hlan in Khrihfami kan hmuh hna ning cu hi si. Christian te hmelma cu. Khrihfami hna ral cu. Christian tho. Khrihfami ṭhiamṭhiam an si. In soisel nasa ber cu. Nan i thangchiat, nan i do. Rawngbawltu le rawngbawltu. Rianṭuantu le rianṭuantu nan i do. Kawhhran le kawhhran. Khrihfabu le Khrihfabu nan i do. A va han na tak em tro. A fak tuk tiu, a poi tuk tiu. Kawhhran ke tam zia hi. Khrihfabu ṭhencheu tam ning hi. Kawhhran atanga in dang tam zia hi. Khrihfabu chung i ai ṭhenmi tam ning hi. In hmuhsitna le in soisel ton na tam zia hi. Thangchiatnak le i dohnak lawng te si. Lalpa hian a duh cun mal min sawm thei. Bawipa nih hin a duh ahcun thluachuah a kan pek khawh tuk. Kan buai nei ni khat ah maw min sin fel sak thei. Kan harsatnak zong ni khat ah a tuah dih khawh. Nimahsela keimah nih lam hi a lan thei lo a ni. Sihmanhsehlaw kanmah lei hi kan i ring kan kan i ralring rih lo. Keimah nih ah hin Kanmah chungah hin Pathian ram lo kheng phawt ko Pathian seh. pennak rak pha ko seh. Hallelujah. Amen. Tichuan thil dang min pek bel chah Cun a dang vialte a kan chap dih lai. Hallelujah. Amen. Ka van soi ṭha tak em. Ka chimmi ṭha tuk tiu. Praise God. Pathian ram a thlen phot a ngai. Pathian pennak hi kanmah a phak hmasa a hau. Pathian ram thlen na mi cu Pathian pennak a phaknak minung cu a tlawm thei. Ai tangdor. Mi ai hniam a um thei. Minakin nun a ṭhum kho. Stephen ang lung an den sok sok po in. Stephen bantukin lungin an cheh cuahmah lio zongah A hmel ah vanter ko hmel a lang. A mui ah vancungmi muisam a leng kho. Unau te kan piangthar lo an i lo. Unau hna kan hrin ṭhan lo cu si lo. Thi le van ram ah kan kal lo vang an i lo. Thi usih law van ah kan kal la lo tinak zong a si lo. Keimah nih hin Pathian ram a thleng lo an i. Kan chungah hin Pathian pennak a phak rih lo hi si ko. Cucu kan hmabak cu ni. Cucu kan herh ciomi cu si. Keimah nih lo thleng phot rawh seh. Kan chungah rak pha hmasa ko seh. Hallelujah. Amen. Rawngbawltu zong zong in a kan Bible cang bai ha cu. Rianṭuantu vialte nih kan i bahat bak mi Bible cacang cu mah hi si. A ram le a felna zong phot rawh. A dinnak le a pennak kawl hmasa u ti hi si. Lalpan thil dang a pek bel chap. Cu hnu ah a herh dangmi vialte an chap dih lai ti ka si. Rong ka bawl tir khan ka bai ha chiang hlei a. Thawngṭha chim hram ka thawk khan hihi ka philh bak lomi si. Mi tam tak in min hrilh fiah dan chuan. Mi tampi nih an ka chim fian ning ahcun. Rong hi bawl vak phot mai rawh. Thawngṭha hi chim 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 ko ka ti. Motor mamawh khop a rong i bawl chuan. Motor herh tiang in rian a ṭuan ahcun. Lalpan motor a peng che. Bawipa nih motor zan pek ko lai in ka ti. Ka ṭhianpa pe cun soi uar lutuk. Ka hawipa hoi na nih cun uar khun i. Train rail mamawh khop a rong i bawl chuan. Train tlanglawng herh tiang rian a ṭuan ahcun. Pathian rail a peng che. Pathian in tlanglawng zong an pek ko lai ka ti. Ui dawn hin ka khel lutuk a ti. Mak ko la tiah ka ti. Ka khuaruahhar ko la. Nasa tak a rong bawl cu ka tum ta. Fakpi in thawngṭha rian cun rak ai tim ṭhan i. Kei cu thil ti taktak ṭhin ka nia. Kei cu biatak ngai rian ṭuan hmangmi ka si. Rong ka bawl nasa nia. Rian hi ka ṭuan taktak. Si rong ka bawl nasa tul tul a. Pathian rian ka ṭuan deuh paoh ah hin. Kan rethei tul tul. Kan sifak chin lengmang. Ka bike gas man pok a nei dawh lo va. Ka motorcycle gas man zong ka ngei ti lo. India poisa in kan inn luah man hi cheng sang thum an i ṭhin a. India phaisa in kan inn hlan man hi thong thum si. Cu pa cu thla khat ah ka nei ngai lo. Cu zong cu thla khat ah hin ka nei bal lo. Zani ah chiang deuh ka soi duh cu. Tuzan i fiang khun in ka chim duhmi cu. Bawl fak rawh. Fak pin rian ṭuan ko. Lalpa na peng che ti hi. Bawipa nih an pek ko lai ti hi. Dawt vek. Lih bak ka si. Dawt vek. Lih bak ka si. Ka kha chiang lutuk. Ka theihthiam tuk. English Bible hin a chiang a. English an fiang khun. Mirang A ram le a fel na zong hmasa rawh ti hi. A pennak le a dinnak kawl hmasa timi hi. Rong bawl vak lo an ti lo. Thawngṭha rian ṭuan khi si lo. Seeking first. Pathian pennak kawl hmasa. His way of doing. A duhmi kha kawl hmasa. And being right. Cun dik tein um hmasa. Attitude and the characters of God ati. Cun Pathian zia le Pathian nunphung kha i lak hmasa ti khi sim duhmi si. Hallelujah. Amen. Kum sawm song rong bawltu. Kum hra thawngṭha chim cangmi. Anmah nih a Krista hmuh tur um lo an. An chung i Khrih muisam hmuh awk um lomi tam tuk an um. Heta keimah nih ah hin. Kan chungah hin. Krista zia cu lang phot rawh seh. Khrih ziaza kha rak par chuak ko seh. Krista nungcang cu lang phot rawh seh. Khrih nunphung dawh kha rak chuak ko seh. Cucu nih lo cuan. Cu a si ṭung lo ahcun. Malsawmnak don cuan. Thluachuah a hmuh bakin. A chiatpui meng. A rawhpi lai. Aa rawk lai. Mi kha thiam em. Theithiam maw? A chiatpui meng. A thih phah lai. Tung kha cu Malaysia rong bawl in kan kal a. Nikhat cu Malaysia ah thawr ah kan kal i. Pastor Khama cu um to lo in ka hria. Kei cu ka um ti lo. Hei Mizoram ah cun thil kan hmu zau lo a. Mizoram ah cun khua hi kaupi kan hmu kho lo i. Hmeichhe sexy deuh deuh te kan hmu ngai lo a. Nungak ai pho ngaimi zong kan hmu bal lo. Sapram ah cun lo tam. Nungak ler ngaimi mu. Mirang ah cun tam tuk. Malaysia kan hotel lian deuh ah kan thleng a. Malaysia hotel ngan pe ah kan Alai cun swimming pool a um ani. Alai in swimming pool a um. Chun ah kan awl ṭung khan. Chun i kan i dinh lio caan ah. Pastor pa khan. Kan pastor pa nih cun. Tui ceng ang u tia. Ti lio hna sin ka ti. Cung atang khan swimming pool ka zuk en a. Inn cung dot khin swimming pool ka hon cuanh tikah. Sap nula ho kha. Mirang nungak dawh taktak mi. Kekor te te reuh ten ha. Angki pan fa tete kha. Ai mi pawl kha. Pra te reuh ten ha. Bawngpi zung hni kauh tete van mi te kha. Zukal kha ka hu phur lutuk a. Ka hmuh hna tikah ka ngaih lah tuk i va ṭum ning kha. Pastor pa bulah khan. Pastor sinah cun ka thawi. Ah ka kal duh lo ka ti. Ah sia kal duh bak lo ka ti. Mahse amah min hruai thla ya. Sihmanhseh amah nih kan hruai tikah Swimming pool bulah cun kan zuk kal a. Swimming pool pawngah cun kan va kal tikah Remmaw hi ka ko ta. Hi ka bawipa Remmaw hi ka au i ka Remmaw sawm. bulah ka hrilh cu. Remmaw ka thawhmi cu. Marem ka ti ṭhi ta. Marem. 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 Amak lutuk. Amak tuk khuaruahhar tuk si. Sap nula ho hian. Mirang nungak pawl nih hin. Ka rin angin min khoi lo. Ka ruah ning bangin an ka thawhter lo. Ka rin angin an um dan sawn. An umtuning nih khin ka ruah ning bantukin. Keimah min khoi lo. An ka hnursuang lem lo ah. Cuting cun ka hrilh ani. Cu bantuk ka chim i. Ate ka lawm na em em cu. Ka lawm tuknak cu. Mihring ka nia. Minung ka si i. Mihring mi zia ka hria. Minung zia ka thei ve ko. Mahse keimah hian. Sihmanhseh keimah ah hin. Frederick a aiin. Frederick a nakin. Isua chak tawh zawk. Jesuh a ṭhawng deuh ti ka fiang. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Heta Pathian ram a thlen chuan. Hi ka kan chung i Pathian pennak a phak ahcun. Foreign ah pawh rong bawl ila. Ramleng zongah thawngṭha chim man ning law. Remo in hen kum sawm chung kan zui tawh. Hi ka hawipa hi hin Remo hin kum hra hlei kan zul cang. Poisa hian. Phaisa kong ah hin. Dollar khat ah pawh ka dik lo hre lo ang. Dollar fangkhat zong ah hin ka din lo nak thei bal lai lo. Ka dik lo cu soi lo ka duam hre lo ang. Ka hak ko zong thei bal la lo. Ka cian em em cu. Ka fian tuk mi cu. Frederick hi. Frederick hi. Lalpa na ti hlum a. Bawipa nih a thah cang mi si. Krista cu nung mek a nei. Khrih cu keimah a nung. Hallelujah. Amen. Praise God. Pakhat ka chap duh ṭhan mi cu. Ka pa in a ka bula soi cu. Ka pa nih ka sin i a ka chim tawn mi cu. Ka pa nge na ni. Ka pa nih mu a ka chim tawn mi cu. Min kha chiang lo thei. Inn pa nih an kan thei lo. Ka pa in a ka bula soi cu. A ka thei tuk tu ka pa nih a ka thawh mi cu. Chungin khawm a hmang a. Chungkhar khawmnak kan nei ah. Ka room a kawk a. Ka i kha ka inn khan khi a sawh i. So room ah sawn. Khi room ah khin. Ka fapa van cheng kha to tak em a ti a. Ka fapa hi a um sai ti lo e ka ti. Ka zin ngun lutuk a soi tum emaw ka ti a. Ka khualtlawn tukmi dahra a chim duh rua ka ti i. Ka pa cu i zin tam ka soi tum na ni lo a ti a. Ka pa nih cun a ka thawh ṭhan i khua na tlawn tuk inn na um lo tukmi kha ka chim duhmi si lo a ka ti. Ka fapa i ni a. Ka fapa na si. Ka innkawl sei le ni ni. Keimah nih kan zohkhenhmi kan cawm kan mi na si. Kan theih tukmi na si. Mahse tu na hian. Sihmanhsehleh tu ah hin. Ka fapa i ka hmu ngai tawh lo. Ka fapa hi ka hmu sai ti lo. So pindan ah sawn. Khi inn khan ah khin. Jesuh ang tak pakhat a um. Jesuh bantuk minung mi pakhat a um. Hallelujah. Amen. Praise God. Kan inn hi mi inn ang a ropui ni lo mahse. Kan inn hi mi inn nakin a ṭha cu si lo. Jesuh ang tak i cen ve vang hian. Jesuh bantukin na nun ruangah hin. Kan inn ai nuam ti khuavel ah kan Kan inn nakin a nuammi vawlei ka hmu kho ti lo ee. Ka pa in a ti ni cu. Cucu ka pa nih a ka chim ning a ka hmuh ning a si. Chaw kan ei a. Rawl kan ei ṭi hna i. Ka pa chuan. Ka pa nih cun. Kan chawhmeh tui le tui lo hi ka buai lo. Kan rawl meh thawt a thawt lo ah ka buai lo. Cawi ei cun hmun dang ei chuah ka duh lo. Rawl ei ahcun leng ah ei ka duh ti lo ti. Jesuh ang deuh in cawi kil ve a. Jesuh Khrih bantuk fapa nih hin. Kan cawi dawh kan ai nuam kho ve lom lo a ti. Na kan ei pi caah kan rawl einak cabuai tluk i a nuam mi um lo vawlei. Hallelujah. Amen. Krista cu keimah nung a ni. Khrih cu keimah a nung ee. Amen. Lalpa sifak in om rawh seh. Amen. Unau te u. U le nau hna. Poimawh hmasa cu. A biapi hmasa bik mi cu. Thlarau chandam ani ngawt hi tawk lo. Thlarau khamh lawng he za hrimhrim lo. Nangmah khan. Nangmah ah khan. Pathian ram lo thleng rawh seh. Pathian nung hi um ko seh. Pathian pennak phan ko seh. Heta Pathian ram a thlen chuan. Kan chung i Pathian pennak a phak ahcun. Senior pastor le min hre lo ma seh. Midang nih ka thei hna hlah hmanh seh. Kan pastor pa in hre lo ma seh. Kan pastor nih ka thei hlah hmanh seh. Heta Pathian ram a thlen chuan. Hi ka i Pathian pennak a tlun ahcun. Lalpan thil dang min pek bel cha zel. Bawipa nih thil dang zong kan chap thluahmah lai. He ko khan poi Lalpan kan tan a hong mei ne. He ko khan poi kan tan a hong mei ne. Hi Khrihfabu zong kan caah a honmi si. Hallelujah. Amen. Mi ka tlawn ngai lo a. Mi hi ka tlawnh bal hna lo. Ka bia ṭha vel ngai lo a. Bia ṭha zong ka chim bal hna lo, son bal hna lo. Heta Pathian ram a thlen chuan. Hi ka i Pathian pennak a phak ahcun. Keimah nih le Pathian in kar a fel. Pathian le kanmah karlak a fel ahcun. Thil dang hi min pek bal cha. Thil dang zong a kan chap lai. Hallelujah. Amen. A poimawh tak ka soi dawn. A biapi bik mi ka chim lai. Engtin nge Pathian ram chu a thlen ang? Zeitindah Pathian pennak kan chungah tlun lai? Engtin nge thlen ang? Zeitindah a tlun lai ti khi si. Korin khat bung 12 chang thum ah chuan. Korin cakuat pakhatnak 12 pakua cun. Thlarau Thianghlim ah coh lo chuan. Thiang Thlarau in dah ti lo ahcun. Jesuh cu. Jesuh cu. Lalpa nih ti thei. Bawipa a si ti khawh a si lo. Thlarau Thianghlim a ṭang in a ngai ni. Thiang Thlarau thawng lawnglawng in chim khawh a si. Hriat ngawt a tawk lo. Theih a za lo. Thlarau Thianghlim a ṭang a ngai. Thiang Thlarau thawng in a si hau. Thlarau Thianghlim cu inn nei a ni. Cu Thiang Thlarau cu na chungah um. Nangmah khan um reng a ni. Nangmah khan a um. Pu Ro Hming an ron soi ne khan ka soi tu men ang ka lawm khop mai. Pu Ro Hming nih a chim tim a chimmi khan ka chimmi aa khat i. Nangmah Thlarau Thianghlim cu um a. Na chungah in Thiang Thlarau um i. Nihmahsehlaw. Sihmanhsehlaw. A zalen em? A za a long theng maw ti kha ruah a hau. A lal em? A bawi maw? A thu ber em? Nawl a ngei maw? Thlarau thilim cun thil dang a ti ngai lo. Thiang Thlarau cun thil dang a tuah bal lo. Isua cawimawi chin. Jesuh Khrih lawnglawng a thangṭhat tawn. Thlarau thilim a zalen a ti chuan. Thiang Thlarau nih zalonnak a hmuh si ahcun. Nangmah khan Isua ropui zel dawn. Nangmah khan Jesuh a sunglawi chin lengmang lai. Isua kha chak zel dawn. A ṭhawng chin lengmang lai. Thlarau thilim i nei lo ani lo. Thiang Thlarau nih ngei lo a si lo. Mahse nangmah Thlarau Thianghlim um kha. Sihmanhsehlaw na chung a ummi Thiang Thlarau kha. A ngam pa em? A ngam maw? I ti lungngai chin em? A lung nan fahter dah? Nge nangmah a zalen em? Nangmah khan a za a long theng maw? Nangmah Thlarau Thianghlim a zalen ani chuan. Na chung i Thiang Thlarau kha a za lon ko ahcun. Thlarau Thianghlim cun Isua a cawimawi anga. Thiang Thlarau nih Jesuh Khrih kha nun ah thangṭhat lai. Pathian ram cu lo zau zel dawn Cuticun Pathian pennak a au thluahmah lai. Hallelujah! Amen. Nangmah Thlarau Thianghlim kha. Na chung i Thiang Thlarau kha. Lo ti lungngai suh. A lung rak fahter ciciat hlah u. A duh lo dan in lo ti suh. A duh lo ning in rak um ciciat hlah. Lo zalen rawh seh. A zatu rak long deuh ko seh. Thlarau Thianghlim hi a poimaw ni aw. Thiang Thlarau hi a biapi bik mi si. Alexander the Great kha. Alexander the Great kha. Macedonia lal ani a. Macedonia siangpahrang rak si. Tichuan in Greek kha va hneh leh a. Greek ram kha a va tei i. Greek philosophy kha khawvel a theh dar ani. Greek philosophy ka vawlei khuazakip ah khan a vahter dih. Greek Karhter dih. philosophy khawvel a dar hma chuan. Greek philosophy vawlei cung pum huapi a karh hlan ah. Mi ram an va hneh hian. Mi ram an tei tikah hin. Anmah nih sal an hruai ṭhin ani. Anmah kha sal ah an hruai tawn hna. Ka thiam em? Theithiam maw? Kha Bible kan en poin. Bible kan zoh tik zongah. Israel te kha. Israel mi hna kha. Babylon sal ah ten hruai. Babylon sal hna an hruai hna i. Medo Persia sal ah ten hruai. Medo Persia sal sal an hruai hna i. Amah cun an va hne te kha. A hlan ah cun an va teimi hna kha. Anmah nih ram ah sal an hruai ṭhin. A teitu hna nih anmah ram ah an ṭinpi hna i sal an hruai tawn hna. Ase Greek khan ti dan an thlak kha. Sihmanhsehlaw Greek mi cu kha bantuk an si lo. An va hne te kha. An va teimi hna kha. An ram ah hruai loin. An ram ah hruai loin. Governor an dah. Cu an teimi hna ram ah cun ram uk bawi an chiah hna. Governor te khan an hre tho ang. Oh, governor, governor maw? Governor an dah. Governor an va chiah hna i. Cu governor in a ti thin cu. Cu governor nih a tuah tawnmi cu. Cu mi te hnam zia zong zong a paih vek a. Cu mi hna miphun zia kha a hloh dih hna i. An ti dan zong zong a paih vek a. An nunphung a hloh dih hna i. Greek ho ti dan a zirtir a. Greek miphun nunphung kha cawnpiak hna. Greek mi ah an cantir ka Greek miphun ah an ser hna. In ka thiam em? Theithiam maw? Cutiang cu cun Rom poh han ron ti a. Cu bantuk cun Rom cozah zong nih a tuah ve. Roman Empire sin ron ti ni. Roman Empire zong nih a tuah ve. Cutiang cia cun British Empire khan ron ti le. Cu bantukin British cozah zong nih khan tuah ve mi si. India po British mi ron hne a. India zong British nih rak kan tuk i rak kan tei. Myanmar po ron hne a. Myanmar zong rak tei hna i. Min hne vang khan. An kan tei ruangah. He ta UK ah min hruai thla lo. British ram ah UK ah kan hruai lo. Governor an dah a. Anmah tu nih khan governor an van chiah i. Governor in an ti cu. Governor nih an tuahmi cu. Kan hnam zia min paisak a. Kan nunphung ziaza a kan hlonhpiak dih. Kan ṭong min paisak a. Kan holh a kan hlonhpiak i. Kan cindan min paisak a. Kan nunphung a kan hlonhpiak dih. Sap ṭong min zirtir a. Mirang holh a kan cawnpiak. Sap zia min zirtir. Mirang zia a kan cawnpiak i. Ka thiam em? Theithiam maw? Entina Mizoram ah ka um a. Tahchunhnak Mizoram ah ka um i. Coat te kan ha ve a. Coat angki kan i ai i. Hei Mizo in kan hak chin an i lo. Hihi Mizo nunphung kan neihmi si lo. Sap ho ti dan kan copy. Mirang nunphung kan i copy mi kan i lak mi si. Theithiam maw? Kan in khawm dan te poh hi. Kan i khawm ning te hna zong hi. Sap ho ti dan min zirtir a. Mirang nih an tuahmi nunphung ka si i a kan cawnpiak mi si. Sap tong te min zirtir a. Mirang holh a kan cawnpiak i. A har in tiam sap tong. Har kan ti maw? Sihmanhsehlaw thiam lo cung cung poin. Sihmanhsehlaw thiam na lo zong in. Min zirtir ani. A kan cawnpiak. Kan hming te min thlak a. Kan min tiang kan thlenpiak i. Kei poh hi. Kei zong hi. Frederick ka di ve rung. Frederick ka hei si ve ko e. Frederick ka di ve rung. Frederick cu ka si ve ko cu. Maryland ah hin Frederick veng a lo um a. Maryland ah hin Frederick sang a um i. Ka voi khat ron kal na ni. Ka voi khat ratnak a si. A si Mizoram ah. Sihmanhsehlaw Mizoram ah cun. Frederick ka lo ni ve rung. Frederick ka si ve hoi tuk. Siathleng a po. Siathleng zong hi. John ani ve. John si ve ko. A va han John lo em aw. John zalo ruam lo tiu. John a dang cu. John dang cu. Mitmeng mit pawl te. Mit pawl deuh hna si cu. Ngo deuh te. Ngo deuh hna si cu. Sang deuh te. A sang deuh hna si cu. Mel ṭha deuh te. Muidawh deuh hna si cu. Sia John a cu. Ahi ka John hi cu. Amah te si. A tle a fa fawn. A ngo lo si. A ngo fawn ṭung lo. John han i ve. Sihmanhsehlaw John si ko ca. Sap ho khan. Mirang pawl nih kan hming te min thlak a. Kan min tiang an dah ko a kan thlen cu. Kan culture te min thlak a. Nunphung kan thlen dih. Anmahni um dan kha min zirtir. An nunphung a kan cawnpiak i. Cucu governor ho hna thaw nih. Cucu governor cawnpiakmi tuahmi cu si. Theithiam maw? Jesuh kan pom si hian. Ule nau la Jesuh kan cohlan bak hin. Keini pawh hi. Kanmah zong hi. Vanram ah min khuai chok dei a tum lo. Vancung khua i kaipi a kan tim lo. Amen. Hallelujah. Amen. Jesuh kan pom hian. Jesuh kan cohlan bak hin. Van ah min khuai cho lo. Van ah kan kaipi lo. Keimah nih ah. Kanmah tu ah hin. Thlarau Thianghlim. Thiang Thlarau kha. Van governor a run dah. Van lei governor kha. Hallelujah. A chia. Amen. Cu Thlarau Thianghlim. Cu Thiang Thlarau governor cu. Van governor chuan. Van governor nih cun. A tum cu. Aa tinhmi cu. I zia thlak sak Kan zia thlen dih hi si. I cin dan thlak sak che. Nunphung thlen piak hi si. Van an tiang in. Vancung khua in tuah bantuk in. Le mi tin ti rawh seh. Vawlei mi nih tuah hna seh. Hallelujah. Amen. I ṭong dan te thlak sak dawn seh. Na holh ning zong in thlen piak ko seh. Thlarau Thianghlim in i ṭong dan thlak sak dawn seh. Thiang Thlarau nih na holh ning zong in thlen piak ko seh. Ṭong thar an zirhtir dawn seh. Holh thar an cawnpiak ko seh. Mi soisel reng ṭhin kha. Mi thangchiat hmang tawnmi holh bia kha hmurka kha. Mi hmangaihna aw. Mi dawtnak aw aan in. Ṭong thar. Holh thar in. Hallelujah. In thlenpiak ko seh. Mi chanchin chia soi nuam ti em em khan. Mi ṭhatlonak kong ceih nuam ti tawnmi nih khan. Ngaihdam dil thei ṭong thar. Ngaihthiam hal khomi holh thar. Ṭong thar. Holh thar. An har lutuk. In cawnpiak ko seh har ngaimi si. Thlarau Thianghlim an sirtir dawn seh. Sihmanhseh Thiang Thlarau in cawnpiak ahcun An dawn seh. An thlen lai. Van an tiang hin. Van in tuah bantukin. Lei a mi tan te rawh seh. Vawlei mi nih tuah ko hna seh. Pathian ram lo thleng rawh seh. Pathian pennak rak phan ko seh. Hallelujah. Amen. I zia paw thlak dawn seh. Na zia zong an thlen piak lai. I zia thlak dawn seh. Na zia zong an thlen piak lai. Ka zia mi thlak nasa lutuk. Ka zia hi tam tuk a ka thlen cang i. Tu ka hmel ṭha i kan ngot bik lo nia. Hi bantuk ka mui hi ai dawh lem lo cu. Atu bantuk hin. Maw sia zawn. So lo maw sia sia thleng. Tu na ka hmel ṭha kan i top lo nia. Eh eh tu hi ka mui hi ai dawh ka ti lo. Ama chuan in nui zam ai thei a. A hlan nan ni chuak men lai. Ka sei hreh viau a. Ka chim duh tuk lem lo ei. Ama chuan ka sam hi. A hlan ka sam hi. David Beckham angin. David Beckham bantukin. Ka ti zum ṭhin a. Ka zum ter i. Bible ka zir dawn pawhin. Bible ka cawn lai zong ah hin. Ka ti sam a zum an ti. Zia na sam na zum ter ma cu ka ti an ka ti. Sam zum bang hrem hmun an tla lo ang ka ti. Sam zum ruang ah hell an kal la lo tiah ka ti tawn hna. Ka sam hi ka ti zum ṭhin ani. Ka sam hi ka zum ter tawn. Ka music ngai na zawng te cu. Ka music ka hla ngai duh tawn mi cu. Ṭha lai em em a. Tu lio mino duh phun te khi si. Guns N' Roses te. Guns Roses nai do si cu. Eminem te. Eminem nai don si cu. Maroon 5 te. Maroon 5 nai don si cu. Ka pi te ho ka chin khe don chu. Ka pi le pan thei bal la lo. Alo ngai tu na salu tu ka. Nan ro tuk sual lai mo, ro tuk tu hlah o. Snoop Dogg te. Snoop Dogg te nan si cu. Taktak ania. Taktak do si cu. Ka ngai thla. Si cu ka ngaih tawn mi si. Ka bua. He te ka lu hi ka suk tawn i. Kha kha ka zia ni. Kha kha ka nunphung ni ka zia za cu si. Games ka addict bok a. Games nih a ka suai fawn i. Ka khel nasa lutuk. Ka celh taktak ka khel taktak. Ka soi to khan i zan ah. Zahan ka sim cang bantuk khan. India ram ah chuan India ram exam hian ka ti kha. India ram ah cun exam camibuai sungh khawh a si. Class 9 ka nih hian. Class 9 ka si ah hin. Ka subject zong zong bel khawm hi. Ka ka sub Zep zong zong ka mak hmuh bel khawm hi. Ka hmak hmuhmi font vial font ah hin. Mak za pawh tling lo ni. Mak za zong tling lo. Games ka khel nasa lutuk a. Game hi ka khel tuk caah. Zet halo kha ka nei ve tho. Zet halo kha ka rak nei ve bal ko. Tia fel top ka ni bik lo. Atu bantukin a fel ka si lo. Zet halo ka nei ve tho. Ka rak nei ve bal ko zet halo hi mu. Class 9 kan i kum phei cu chungkua kan buai. Tangkua ka rak si lio ah chungkhar kan buai i. Ka pan le khan zir to lo mei ro te min ti. Ka pa hoi hna nih cun ca cawng ti hlah ka ti. Ka sim thei lo ni. Sihmanhsehlaw ka ṭhin kho bak lo. Ka music ngai na zong ti kha ka thla thei lo ani. Ka hla ngai duhmi zong kha ka thleng kho bak lo. Mase mak lutuk. Sihmanhsehlaw khuaruahhar ngaimi cu Keimah thlarau thianghlim um ti ka hre ta. Ka chung i thiang thlarau um ti ka theih tikah Keimah ka sim thei lo. Ka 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 ṭhin kho lo nain. Pastor thlarau thianghlim kha ka welcome ta. Sihmanhsehlaw thiang thlarau cu ka cohlan tikah Lalpa ka duh zong poh ni seh. Bawipa ka duhmi zong va si ko hmanh seh. I duh lo zong ani chuan. Na duh lomi a si ko ahcun. Lal ni rawh. Nang bawi ka nun ah si ko. U zawk ni rawh. Nawl ngei ko. Ka tlawm zel a. Kei cu ka sung thluahmah lai. Jesuh a lal zel a. Jesuh cu bawi in teitu si ko seh. Thlarau thilam a zalen zel a. Thiang Thlarau cu a zalong chin lengmang i. Pathian ram a thleng zel a. Pathian pennak a pha thluahmah i. Lalpa cu min thlak danglam ta. Pathian nih cun a ka thlen thluahmah i. Ka mizia min thlak a. Ka ziaza a ka thlen dih. Ka ṭong dan min thlak a. Ka holh ning a thlen dih. Ka ngainat zong min thlak a. Ka duh ning a thlen dih. Ka hairstyle a thlak a. Ka hair a ka sam design a thlen dih. Ka thom na duh zong a thlak Ka angki duh zong a thlen dih. Thlarau thil em min thlak ani. Thiang Thlarau nih cun ka tlaihchan vialte ka thlen dih. Chu chu thlarau thil in thil tum ani. Cucu Thiang Thlarau tinhmi cu si. I thlarau sandam ani top hi tawk lo. Na thlarau khamh lawng kha za nai sai lo. Nangmah thlarau thil im om kha. Na chung i ummi Thiang Thlarau nih cun. Nangmah zalen rawh seh. Nangmah kha zalonnak hmu ko seh. Cucun i zia kha thlak rawh seh. Cucun na zia kha thleng ko seh ka tinak si. I that zong te kha thlak rawh. Na tlaihchanmi khan thlenpiak ko seh. America ram in thil pakhat soi bel duh ka nei. America ram ah thil pakhat chim duhmi ka nei. What is sin? Sual hi enge? Sual hi zeidah a si ti hi si. Mi pakhat in min zawt ani. Mi pakhat nih a ka halmi cu kan kawhhran a min. Kan Khrihfabu a si. Min zawt a san cu. A ka halnak a ruang cu. Frederick Vai India ram ah hna ka zuk thawk a. Frederick India ram ah hin rian ka ṭuan i. Ka inkhawm a. Ka khawm i. Inkhawm ban ah cun. Khawm di ah cun. Meizial zuk ka tum a. Kuak zuk kai timi. Pastor ron tlan a. Pastor cu rak tli. Zu lo hram rawh. Zu hmin so hlah zaangfah te na ka ti. Meizial i zuk chuan. Kuak na zuk ciciat ahcun. Vai ho hian. Vai pawl nih hin. Christian an ngai lo. Khrihfa an vot lai lo. A ka ti. An van ṭha om ve ka ti a. An va ṭha lai dah aw ka ti ka lung chungin. An bulah kan om zel chuan. An pawng kan um peng ahcun. Anmah ni festival ah chuan. An puai le. Zun in vek tho ni. Aw cu bantuk puai tuah tikah zun ding dih fawn ko ṭung. Mizoram ah ve thung chuan. Mizoram tu ahcun. Meizial zuk poi kan ti lo va. Kuak zuk poi kan ti hoi lo i. Zu in sual ah kan ngai thung a. Zu din tu hi sual ah kan ruah deuhmi si hoi. Enge sual hi ti. Cuti si kun ah sual ci dah si hnga. Vairam ah India ram ah zu sual ani lo va. India ram ah cun zu hi sual si lo i Kala ram ah. Mizoram ah ani ti na em ni. Mizoram te ah cun sual si hoi. Heta Mizoram ah meizial zuk hi sual ani lo va. Cun Mizoram ah hin kuak zuk hi sual si hoi lo i. Khuta vai ho zing ah cun sual ani ti na em ni. Khika Kalaram ah khin sual ti na maw si kun hnga? Eng ber hi nge sual. Cuti si ah zei bik hi dah sual cu si hnga? Ti hi min zawt ani. Ti hi a ka halmi cu si. Ṭhianpa ka ti a. Ka kawi ka ti. I sual te na dik lo ani. Sual na tah ning a dik lo mu. Ete India culture atang i te a. Kannih nih cun minung le minung kan i tah i. Ege Mizo culture atang i te. Zeiruang ah dah Mizo nunphung na tah? Sapho culture ah chuan. Mirang nunphung ah cun. American ho culture ah chuan. American pawl nunphung ah cun. Zu pon in mai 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 thei. Zu zong an din si ko lai. In nei lo pon cheng dun mai thei. Ai thi um lomi zong nuva si ko men lai. An pui pon ngai zong mai thei. Nu le nu pa le pa zong an i duh ko men lai. Cucu kawhhran cun a lo pom bawn i mai thei. Cucu Khrihfabu zong nih an cohlan zong si men lai. Nimahsela sap ho atang sual hi te tur ani lo va. Sihmanhsehlaw Mirang nunphung in sual hi tahphung si lo. Chin ho ti thin dan rang te tur ani lo. Laimi nunphung zong in tahphung si lo. Sual kan te na tur cu. Sual kan tahnak ding tahphung cu pakhat lawng a si. Cucu Bible atang Cucu Bible hi si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Cuta cun zanin ah ka soi duh cu. Cuzan ka chim duhmi cu. Bible atang hian. Bible in lawng in. Keimah nih hi a tlawm ani chuan. Kanmah lei hi kan i ṭhum si ahcun. Tlawm mai rawh se. Ṭhum ko seh, tla ko seh. Mizo ti thin dan pawh tlawm mai rawh se. Mizo nunphung zong tla ko seh. Lai ho ti thin dan pawh tlawm mai rawh se. Lai phung zong tla thluahmah ko seh. Falam ti thin dan pawh tlawm mai rawh se. Falam ti thin dan. Falam phung zong tla ko seh. Vai ho ti thin dan pawh tlawm mai Kala phung zong tla thluahmah ko seh. Culture pakhat chin introduce du nei a. Nunphung pakhat lawng kan ngei kan nih cu. Cucu Bible culture hi ni a. Cucu Bible nunphung hi si. Cucu van an ti dan ani a. Cucu vancung khua an tuahmi zong a si. Van an ti angin. Vancung khua i tuah bantuk in. Ti rawh seh. Laimi nih tuah ko hna seh. Hallelujah. Amen. Thlarau Thianghlim chuan. Thiang Thlarau nih cun. Pathian thu chawimawi ṭhin. Pathian bia hi thangṭhat tawn. Sap ho ti dan ai hngat su. Mirang nunphung ai hngat hlah. What did the Bible say? Bible nih zeidah a chim ti hi biapi deuhmi. Cu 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 poimawh. Cu lawng cu biapi bikmi si. Cu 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 poimawh. Cu lawng cu biapi bikmi si. He tu nak in rem thei lo na po hian. Atu hi kan rem khawh lomi ah hin. He lai tawi te chaw an lak cu an ho mai thei. Hika i biatawi a bul tan lawng na lak si ahcun huat men lai. Sihmanhsehlaw he kan rem thei lo nak po hian. Sihmanhsehlaw kan rem khawh lo nak zong ah hin. Lai hnam cawi chuak kan tumna ral se. Lai miphun tundin kan duhnak hi dih ko Falam hnam cawi chuak kan tumna ral se. Falam tundin duhnak hi lo ko seh. Mizo cawisan kan tumna ral se. Mizo cawisan duhnak hi lo ko seh law. Tidim Zomi cawisan kan tumna ral se. Zomi cawisan duhnak hi lo ko seh law. Lei lam zia vek ani. Vawlei ziaza law. Lei zia vek ani. Lei nunphung lawng ten si. Pakhat cia ropui rawh seh. Pakhat lawng hi sunglawi ko seh. Jesuh ropui rawh seh. Jesuh lawng hi sunglawi ko seh. Amen. Cucu Thlarau Thianghlim thil tum ani. Cucu Thiang Thlarau tinhmi si. Thlarau Thianghlim in a tum cu. Thiang Thlarau tuah dingmi cu. I zia sual te. Na chung in na zia vialte kha. I soisel i cing te. Mi thangchiat cong oi na hman tawnmi kha. Nangmah mi huat nei ngah lutuk te. Mi huat na neih tukmi hna kha. Zuin mai mai thing te. Na zu duhnak vialte kha. A ruk a het a hur na bawlhhlawh i nei tam te. Chunglei i zernak na ngeihmi vialte kha. I capo te. Na phorhlawtnak vialte kha. Thlarau thilim chungan. Thiang Thlarau nih cun. I zia kha. Na zia vialte kha. A thlak dawn che. Thlen na timhmi cu si. An thlak dawn che. An hrawh piak lai. Pathian ram lo thleng naw seh. Pathian pennak rak phan ko seh. Van ah tiang in. Vancung khua in tuah bantukin. Lei mi te ti rawh seh. Vawlei mi hna nih tuah ko hna seh. Hallelujah. Amen. Van an tiang in. Van an tuah bantukin. Lei mi ten ti rawh seh. Vawlei mi nih tuah ko hna seh. Hallelujah. Amen. Pathian hming in ka soi ngam. Pathian min in ka chim ngam. Mizo cawi chuah ka tum lo. Mizo cawisan ka tim lo. Isua ropui hian. Jesuh a sunpa sunsunloinak hmuh A dang cu dik mai. A dang zan tla ko lai. Pathian ram lo thleng rawh seh. Pathian pennak tlung ko seh. Pathian ram lo thleng rawh seh. Pathian pennak tlung ko seh. Hallelujah. Amen. Van ah khian. Vancung ah khin. Cancer an um lo. Cancer zawtnak a um lo. Amen. Amen. Van ah khin. Van ah khin. AIDS an um lo. AIDS a um lo. Van ah khin. Van ah khin. Mittel an um lo. Mitcaw an um ti lo. Zeng an um lo. Zeng an um ti lo. Van ah khin. Van ah khin. Kal ṭha lo an um lo. Kal ṭha lo an um ti lo. Pathian ram lo thleng rawh seh. Pathian pennak rak tlung ko seh. A lo thleng ani chuan. A rak tlun ahcun. Natna lo tlawm a. Zawtnak an lo lai. Sual na thawh lo tlawm a. Sual rianṭuannak an sung lai. Van le lei cu in zom ṭhin a. Lei le van an i pehtlai lai. Isua ropui ber hrin. Jesuh Khrih a sunlawi sin lengmang lai. Nangmah thlarau thil ma pe che a. Thiang Thlarau an pek cang. Kha kha lo ti lungai suang che. Kha kha a ngaihchiatter cit cet hlah u. Thiang Thlarau run ṭum hrang law kan ti hian. Thiang Thlarau rak ṭum hram ko kan ti tikah. Kan sawm hian. Kan sawm tikah hin. Khi tami ni lo. Khi ka le khi si lo. Heta nangmah um kha. Nangmah um ciami kha. A duh lo i lo ti to kha. A duh lo i na rak um tawnmi kha. Tunah hian. Atu ah hin. Ngaihdam dil la. Ngaihthiam hal law. A rem ti lo ti i hriat reng. A duh lomi na theih ko na buin. I ti lui chin te. Na tuah hram tikah. I do na chin kha. Na kal te tikah, na kal tikah. Lo tlawm la. Kha bantuk kha rak ṭhin law. Lalpa ni nun ah chak na cang rawh seh. Thazaang thar an pek ṭhan lai. Hneh na cang rawh seh. Teinak hmu ko seh Bawipa nih. Zan kan ṭawngṭai dawn a. Tuzan a thla kan cam piak hna lai. Kan ṭawngṭai na tur cu. Ka thla kan cam dingmi cu. Thlarau thilim kan lo ti lung ngaih tawn a. Thiang Thlarau a lung kan rak fahter cangnak ah khan. Kan um dan te. Kan umtuning. Kan thil ti dan te. Kan tuahto ning. Kan ngaihtuah dan te. Kan ruah ning. Kan ṭong dan te. Kan biachim ning. Thlarau thilim kan lo do na ṭhin ah. Cu bantuk i Thiang Thlarau nge kan chiatternak tawn ah. Van Governor Thlarau Thianghlim. Governor Thiang Thlarau. Ilale. Ilale. Na bawi tuk, bawi na si, siangpahrang na si. I chak e. Na ṭhawng nangmah cu. Ka tlawm e. Kei cu ṭhumh sung cang te cangmi ka si. Keimah thu ron nei rawh. Zeihmanh ka si lo. Helai thlarau thialim hnenah. Hi ka chung ummi na chung ummi thiang thlarau sinah khan. Ngaihdam i dialam. Cuticun ngaihthiam hal ko. Ṭong thar a zirtir dawn che. Cuti bak cun na tuah si ahcun hawl thar an cawnpiak lai. I pasal bulah. Na va sinah. I nupui bulah. Na nupi sinah. I fate bulah. Na fale sinah. Tlawm na ṭong te. Ai tangdormi bia te hna kha. Midang bulah. Midang sin zongah. Ngaidam dil the na ṭong thar te. Ngaihthiam hal duhnak bia ka ṭha hna kha. I chak lo paoh le. Kha bantuk kha. Lalpa chak nawn. Chim paoh le Bawipa ṭhawng lai. Cun Pathian ram a lo thleng anga. Cun Pathian pennak rak phan lai i. Lalpa na thlak che nga. Thiang Thlarau an thlen lai i. Thil dang i tan engmah ui lo vang. Zeihmanh a ca ui uimi ngei ti lai lo. Damna kan duh a. Damta kan duh i. Malsawmna kan duh a. Thluachuah kan duh i. An hmasa tur ni lo. Sihmanhsehlaw mah kha a hmasa an si lo. Pathian ram thleng phot rawh seh. Pathian pennak tu kha phan hmasa ko seh. Thil dang cu min pek bel chah dawn hi. Cu hnu lawnglawng ah thil dang kan herhmi kha kan chap ding ti si. Zain dam lo zong zong ah pawh hian. Tuzan a dam lomi vialte lak zong ah hin. Harsan tawk zong zong ah pawh hian. Harnak a ingmi vialte hna zong ah hin. He thu hi thleng ani chuan. Hi bia hi a phak si ahcun. Damna thleng. Nan dam bak lai. Cu thu cu ni kan soi. Cu bia cu pei tuzan kan chimmi si cu. Amen. Pathian ram lo thleng rawh seh. Pathian pennak rak tlung ko seh. Kan an thlen ani lo. Khi ka hai van kai khi si rih lo. Heta lo thleng rawh seh. Hi ka tu vancung pennak ṭhum khi si. Van ah an tiang in. Vancung khua in tuah bantukin. Lei mi ten te rawh seh. Vawlei ah mi nih tuah ko seh. Ngaidam te point dia lang. Ngaihthiam zong na hal lai. Ṭong thar. Cucu holh thar cu si. Lai le Falam ngaidam kan dir ang. Lai le Falam ngaihthiam kan hal hna lai. Mizo mipui te pawh in. Mizo mipi hna zong nih. Raltlan te kan lo duat lo na cun ngaidam kan dil ang. Raltlan eh. Kan dawt hna lomi hna zong ah ngaihthiam hal hna usih. Aw. Kan dil ang. Ngaihthiam hal hna usih. Helam ah raltlan te lan ti sual an pon ngaidam kan dil ang. Hika lei i ralzam a foi tuk mi a. Ralzam. Le, le. Ralzam kan dawt hna lo nak ah khan ngaihthiam hal ve hna usih Mizo lei zong nih mu. Kan in hmang ayang. I daw hna usih. Pathian ram cu. Pathian pennak cu. Remna te. I remnak hna i si. I dawtnak hna i si. Mizoram chok ngaihtuah bik su. Mizoram lawng ruat duh hlah mu. Myanmar ah po. Myanmar ram zongah. In remna lo thleng ro seh. Daihnak remnak phan ko seh. Myanmar chok ka soi lo. Kawlram lawng ka chim lo. America ah po. USA zongah. In remna lo thleng ro seh. Remnak daihnak um ko seh. Mizoram ah po. Mizoram zongah. In remna lo thleng ro seh. Remnak tlung ko seh. Thlarau thil in lo zalen ro seh. Thiang Thlarau a zalong ko seh. Keimah nih zia lo bo ro seh. Kan ziaza vialte tlau dih hna seh. Keimah nih champion kan tumna bo ro seh. Bawi si kan duhnak vialte tlau dih seh. Pathian ram lo thleng ro seh. Pathian pennak kan cungah phan ko seh. Hallelujah. Amen. Amen. Thlarau thil kan ti lung ngaih to na ngaidam kan dil dawn. Thiang Thlarau a ngeih kan chiatternak ngaihthiam hal hna usih. Pathian ma kun in ṭawngṭai ang. Thla cam tuah hna usih. Thlarau Thianghlim. Thiang Thlarau. Kan ti lungngai ṭhin si a. Na ngaih kan in chiatter tawn i. I duh lo kan ti lui ṭhin a. Na duh lomi kan tuah tawn i. I ngaih thei lo zong in ka um lui ṭhin a. Na duh lo lo na huat zong in ka tuah tawn i. Keimah in run zalen ang che. Keimah hin tuzan ah hin na zar Thiang Thlarau run ṭum hrang law. Thiang Thlarau rak ṭum hram ko law. Run zalen rawh. Kan nunnak ah hin na za rak long ko Run seh. zalen rawh. Na za long ko seh. Poimawh poi ber cu. A poi tukmi cu. Thlarau thilim poi i soi a poi ber. Thiang Thlarau a ngaih kan chiattermi hi si. Thlarau thilim duh lo dan a yom a poi ber. Thiang Thlarau duh lo ning in nun hi a poi bik, ṭihnung bikmi si. Thlarau thilim phal lo i ti kha a poi ber. Thiang Thlarau duh lomi na tuahmi kha a poi bikmi si. Zan mittui tla in. Tuzan ah mitthli he. Tlawm in. Nun ṭhum in. Ṭhingṭhi in. Khukbil in. Bokkup in. Bawh bu in. Au chuak in. Au bu in. Thlarau thilim nen a ngaidam dil ila. Thiang Thlarau sinah ngaihthiam hal hna usih law. Keimah nih a zalen turin kan sawm dawn a ni. Kan chungah hin a zalong dingin hal hna usih. Keimah nih a lal turin kan sawm dawn a ni. Kan chungah bawi si dingin sawm hna usih. Keimah nih rorel turin kan sawm dawn a ni. Kan chung i bia ceih dingin sawm hna usih. Thlarau Thianghlim. Thiang Thlarau. Ka ti na to na che min ngaidam rawh. Na lung kan fater caan ah ka rak ngaithiam I duh lo dan na ka um ṭhin ah min ngaidam rawh. Na ngaih kan chiatternak ah rak ngaithiam ko. Keimah hin. Keimah hin. Lo zalen rawh. Na za rak long ko seh. Lo zalen rawh. Na za rak long ko seh. Lo zalen rawh. Na za rak long ko. Thlarau thilim cu. Thiang Thlarau cu. A duh lo nangmah mi i hriat kha. A duh lo ti na theihmi kha. Thlarau thilim a duh lo nangmah mi i hriat kha. Na nunnak i a duh lo tiah na theihmi kha. I thlah phal lo a duh si lo a um kha. Na thlah sian lomi kha a duh ṭung lomi kha. I kalsan thei lo a duh si lo a um kha. Na kaltak sin ṭung lo a duh ṭung lomi kha. I ti chin ti to lo tur a duh che um kha. Tuah ti lo dingin an duh ṭungmi kha. Nangmah ka tlawm rawh. Kha vialte kan nangmah khan ṭhum cikcek si ko seh. Nangmah ka tlawm rawh. Nangmah kha sung dih ko seh. Thlarau thilim ka chak rawh seh. Thiang Thlarau tu ka ṭhawng chin ko seh. Thlarau thilim ka chak rawh seh. Thiang Thlarau tu ka ṭhawng chin ko seh. Tlawm rawh. Thlarau thilim mai tlawm dawn ani. Thiang Thlarau thawng in nangmah kha na sung lai. A duh sin ṭhingṭhi ang. A herh ahcun na khuk nai bil lai. A duh ban in phar ang. Na duh si le ku zong thlir ko law. A duh sin bok tuk mai ang. Na duh ning au zong au ko zuam ko. He ṭawngṭai na hla kan sak lai hian. Hi thlacamnak hla kan sak lio ah. Thlarau thilim cu kan sawm dawn ani. Thiang Thlarau cu kan sawm hna lai Kan sawm dawn ani. Sawm hna usih. Nangmah khan zalen tur in sawm dawn ani. Na chungah khan a za long dingin sawm tuah. Hallelujah. Amen. Thiang Thlarau run ṭum hlang law. Thiang Thlarau rak ṭum ṭhan ko law. Lo sawm rawh le. Sawm hna usih, sawm hna usih. Thiang Thlarau. Thiang Thlarau rak ṭum ṭhan ko. Thiang Thlarau run ṭum hlang law. Thiang Thlarau run ṭum hlang law. Thiang Thlarau rak ṭum ṭhan law. Rung ṭum ṭhan law. Thiang. Thlarau kanmah pumpak cio nun ah na zalong ko seh. I poi kan soi tawh na min ngaidam rawh. Na ngaih kan i chiatternak ruangah ngaihthiam kan in hol. Kan hnam hian, kan ram hian kan ti nat tawn ah min ngaidam rawh. Kan miphun kan ram na lung kan in fahternak ah rak kan ngaithiam ko law. Kan chungkua hian i lung kan ti awi lo na min ngaidam rawh. Kan chungkhur khar nih na lung kan in fahter ruangah kan ngaithiam ko law. Keimah per hian khereng cung i thu awi lo na min ngaidam rawh. Hngal ko na nain keimah hrimhrim na nawl ka ngaih lo ruangah ka ngaithiam ko law. Keimah hi lo zalen le rawh. Keimah hin na zalong ko seh. Thlarau Thiangim keimah lo zalen rawh. Thiang Thlarau ka chungah hin na zalong ko seh. Keimah hi Pathian cu lo lal rawh seh. Ka chungah hin Pathian lawng bawi ko seh. Pathian cu lo lal rawh seh. Bawipa lawng bawi ko seh. Ka ti taw lo ang. Ka tuah ti lai lo. Ka kalsan ang. Ka kaltak cang lai. I thuang i ka om ang. Na duh ning in ka nung cang Ka ti lai. taw lo ang. Ka tuah ti lai lo. Ka kalsan ang. Ka kaltak cang lai. I duh lo cu ka ti taw lo ang. Na duh lomi vialte ka kaltak dih I cang duh lo lai. si ka kalsan ang. Na duh lomi cu ka kaltak dih I cang lai. thuang in ka om ang. Na duh ning in ka nung cang Keimah lai. i lo zalen rawh. Keimah hin Thiang Thlarau na Keimah i lo zalong ko lal seh. rawh. Keimah na duhnak Keimah tling i lo ko lal seh. rawh. Keimah hin rak Thlarau bawi Thiang ko. cu sawm ang le. Thiang Sawm hna usih, Thlarau. sawm hna usih, Thiang Thlarau Hallelujah. sawm hna Thiang usih. Thlarau. Thiang Thlarau sawm hna usih. Rung tlung hram law, Thiang Thlarau, rung tlung hram law. Hallelujah. Thiang Thlarau, rung tlung hram law. Amen. Nangmah kan in kal lio caan ah Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Nangmah kan in pal lio caan ah. Tuna hian Atu ah hin keimah le thlarau thilim om nen kan in dawr anga kan chungah ummi Thiang Thlarau he khan kan i chawn lai i kan in bia dawn ani. Kan i chawn hna lai. Ngaihdam kan dil dawn ani. Ngaihthiam kan hal hna lai. A thawi turin kan hrilh dawn ani. A duh ning in kan um hna lai. A thu kan awi tur thu kan hrilh dawn ani. A nawl ngai bu te kan duhmi kan Thil chim dang hna a lai. ngai lo. Thil dang a hau lo. Nangmah thlarau thilim om kha. Na chung a ummi Thiang Thlarau I kha ti lung ngai dawn ah ngaihdam dil la. A lung na fahter cang nak ah khan A ngaihthiam duh hal. lo i ti lui chin ah ngaihdam dil la. A duh na lo in na tuah hram mi vialte ruang Keimah ngaihthiam nih hal. thlarau thilim om nen. Kan chung i ummi Thiang Thlarau he Kan in khan rem anga. Kan i rem lai i. Kan tlawm ani ti kan hrilh anga. A hmai ah hin kan ṭhum ti kan chim A lai i. cak ani ti kan hrilh dawn ani. A duh ning kan A chim. cak ani ti A kan ṭhawng ti kan phuan hna lai. Lal ani ti kan hrilh dawn ani. Bawi a si ti kan phuan hna A lai. thu zawk ani ti kan hrilh dawn ani. Amah cu bawi a si ti kan phuan hna Kan lai. tlawm ani ti kan hrilh dawn ani. Kei cu zeihmanh ka si lo ti kan phuan hna lai. Hallelujah. Ṭawngṭai ang le. Amen. Thla cam hna Ṭawngṭai usih. rawh. Thla Ṭawngṭai cam rawh. hna usih. Ṭawngṭai rawh. Thla cam hna usih. Ṭawngṭai rawh. Thla cam usih. Thla cam u, thla cam u. Lo ṭawngṭai rawh. Thla cam u, thla cam u. Ka zeizong te kan pek timi hla te kha zaangfahnak tein Zeizong te ka pek. Zeizong te kan pek timi hla te kha. Thlarau Thiangtho cu lo sawm zel rawh. Thiang Thlarau cu sawm thluahmah ko. Sawm zel rawh. Sawm ko, sawm ko. Sawm zel rawh. Sawm ko. Zeizong te kan pek hallelujah. Zeizong te ka pek. Zeizong te ka pek. Zeizong te Bawipa kut sungah. Zeizong te Bawipa kut sungah keimah nih ka Zeizong te ka pek. Kan harnak bia kha. sinin kan halnak. Mei chin in kan hal nak bia kha ngai law ka kham tuah Bawipa. Zeizong te ka pek. Zeizong te ka pek. Zeizong te ka pek. Zeizong te Bawipa kut chungah keimah nih ka pek. Zong te ka pek. One more time. Ka in pumpek e, ka in pumpek e. Ke engkim ka hlan e, ke engkim ka hlan e. Zeizong te ka pek. Praise God, praise God. Zeizong te Bawipa kut chung. Thlarau thiang a sa na dio. Thiang Thlarau a sa lo. Zalong in a cawlcang. Zeizong te ka pek. Zeizong ka pek. Ka in pumpek e, ka in pumpek e. Hallelujah. Amen. Amen. Tunai suani dam na lo kheng lo seh. Jesuh Khrih min in tu kan dam na rak phan ko seh. Tunai lo tawm lo seh. Sualnak rawlnak vialte rak thi ko seh. Tunai lo tawm lo seh. Sual ṭhawnnak Jesuh Khrih min ko seh. Pathian ram lo kheng lo seh. Pathian pennak rak phan ko seh. Jesuh min in. Jesuh Khrih min in. Dam na lo kheng lo seh. Damnak rak phan ko seh. Thlarau Thianghlim in a khoih tur i um a. Thiang Thlarau nih a tong min an um. A khoih mek to che a. An a tong cuahmah min an um. Tunai taksa te khoih che rawh se. Atu ah hin na pum kha in tawng ko seh. Khoih che rawh se. In tawng ko seh. Khoih che rawh se. In tawng ko seh. Khoih che rawh se. In tawng ko seh. Pathian thil ti theihnak kut chuan khoih che rawh se. Pathian ṭhawnnak kut in tawng ko seh. I taksa na te chu khoih rawh se. Na pum in zawtnak kha tawng ko seh. Lalpa nih thlarau ah khoih che rawh se. Na thlarau kha tawng ko seh. Chungkhat che rawh se. In phoih piak ko seh. Khoih che rawh se. In tawng ko seh. Khoih che rawh se. In tawng ko seh. I kut a ron khoih che a. Na pum. I kut a ron khoih che. Na kut an tong kha. A ron khoih che ni aw. Atu an an tong cuahmah ko kha. A sa te. A sa mi zong A vot te poin. Phunphun in. A ron khoih ang che. An tong lai. In ring rawh. Rak i tim cia. Khoih che rawh se. In tawng ko seh. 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 Isua mingin, Isua mingin. Jesuh Khrih min in. Be filled Holy Spirit in the name of Jesus. Thiang Thlarau in tawng ko seh. Be filled Holy Spirit. Jesuh Khrih min Be filled Holy Spirit. Thiang Thlarau rak ṭum ko. Release Holy Spirit. Thiang Thlarau kha cawlcangter Touch ko. Holy Spirit. In tawng ko seh. Touch Holy Spirit. Oh Thiang Thlarau. Khoih che rawh se. In tawng ko seh. Khoih che rawh se. Thiang Thlarau in tawng ko seh. Khoih che rawh se. In tawng ko seh. Khoih che rawh se. In tawng ko seh. I taksa. Mana pumsa. Na sakna zong zong. Zawtnak ṭhawnnak vialte. Na ta thu neihna zong zong. Zawtnak nawlngeihnak vialte. Lal Isua mingin. Jesuh Khrih min in. Lo tawp vek rawh se. Rak dih dih cang seh. I lu tanga. Na lu thlung in. I ke thleng in. Na ke chek tiang. Khoih che rawh se. In tawng dih cikcek seh. Khoih che rawh se. In tawng ko seh. I taksa natna zong zong. Na zawtnak vialte. Lal Isua mingin. Jesuh Khrih min in. Lo dam rawh se. Rak dam cang seh. Natna te u. Zawtnak vialte hna. Ka bia cu. Nawl kan pek hna. Lal Isua hmingin. Jesuh Khrih min in. Hu ka pe chu. Nawl kan pek hna. Kha taksa khan. Kha taksa khan. Hu in nei tawh lo. Nawl an ngei ti lo. Om tawh su. Um ti lo. In na thaw chu. Na rianṭuannak Lal Isua hmingin. Jesuh min in. Tawp rawh seh. Dong dih cang seh. Tawp rawh seh. Dih cang seh. Lal Isua hmingin. Jesuh Khrih min in. Damna lo thleng rawh seh. Damnak rak pha ko seh. Tuah. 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 Atu bak ah. Hallelujah. Hallelujah. Tuna khan luak pawm ania. Atu zong an um ko kha. Ka dong ania. An tong ko na kha. A poi lo, a poi lo. Khoi se rawh seh. In tong ko seh. In Khoi se rawh seh. In tong ko seh. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Pe mi ri ala sa sun luak a tlam phei lo va pui rawh. Hallelujah. Amen. Khoi se rawh seh. Khika khin bom ning um. I taksa na do song song. Na pum in zawtnak vialte. Lal Isua hmingin. Jesuh Khrih min in. I taksa. Na pum ah khan. A thu nei na. An hawl ngaihnak vialte. Lo tawp rawh seh. Rak dih cang seh. Tawp rawh seh. Rak dih cang seh. Tawp rawh seh. Dong cang seh. I taksa. Na pum he. Na na sak na song song. Sual ṭhawnnak zawtnak Na na sak na song song. Zawtnak ṭhawnnak Lal Isua hmingin. Jesuh Khrih min in. Lo tawp rawh seh. Dong cang seh. Tawp rawh seh. Dong cang seh. Cancer thu nei na. Cancer nawl ngeihnak vialte. Lal Isua hmingin. Jesuh Khrih min in. Lo tawp rawh seh. Dih cang seh. AIDS thu nei na. AIDS nawl ngeihnak vialte. Lal Isua hmingin. Jesuh Khrih min in. Lo tawp rawh seh. Rak dong cang seh. I lu tangah. Na lu thlung in. I taksa pumpui ah. Na pum ngei vialte. Na na thu nei na song song. Zawtnak vialte ummi kha. Lal Isua hmingin. Jesuh min in. Tawp rawh seh. Sung cang seh. I taksa tumor um. Na takpum hi a bomi hna kha. Phuak um song song. A bomi vialte kha. Lal Isua hmingin. Jesuh Khrih min in. Lo bo vek rawh seh. Rak tlau dih Lo seh. re vek rawh seh. Rak tlau dih seh. I cuap ṭha lo. I cuap ṭha lo. I thin ṭha lo, i kal ṭha lo, Lal Isua hmingin lo dam rawh seh. Na cuap ṭha lomi vialte, na thil ṭha lomi vialte, Jesuh min rak dam cang seh. I ruh ṭha lo. Na ruh ṭha lomi Lal vialte, Isua hmingin. Jesuh min Lo i siam rem rawh seh. Rak i rem dih seh. Khoi se rawh seh. In tawng ko Khoi seh. se rawh seh. In tawng ko Khoi seh. se rawh seh. In tawng ko seh. I ruh cu Lalpan khoi rawh seh. Na ruh ka tawng ko seh. Tuna. Atu ah. Na na thu nei na. Zawtnak. Lal Isua hmingin. Jesuh min in. Lo tawp rawh seh. Rak dih cang seh. Camera khan. Camera khan. Keimah mi lo focus rawh. Speaker rak focus ko. Camera khan speaker rak focus ko. Hallelujah. Thlarau Thianghlim. Thiang Thlarau. A in tu te pawh. A zohtu vialte An umnak. Atu ah hin. Khoi rawh. Thiang Thlarau tawng ko hna. Nang cu i om kha. An chung bik kha. I om vek kha. A in tu te zingah tuna i ka cang. Atu ah khan. Na na hrik. Zawtnak hrik. Lal Isua hmingin. Jesuh min in. Lo chuak rawh seh. Rak chuak seh. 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 In na tan song song. Na zawtnak Lal vialte. Isua hmingin. Jesuh Khrih. Lo dam rawh seh. Rak dam cang seh. Lo dam rawh seh. Rak dam cang seh. Hallelujah. Amen. Amen. Ruh ṭha lo. Ruh ṭha lo vialte. Helai um song song. Zawtnak um vialte. Lal Isua hmingin. Jesuh Khrih min in. Damna lo thleng rawh seh. Damnak rak tlung ko seh. Damna lo thleng rawh seh. Damnak rak tlung ko seh. Si thei lo. A cawl kho lo Lal Isua hmingin. Jesuh min in. Lo si rawh le. Rak cawl cang seh. Nas ṭha lo thu nei na. Thari fak mi vialte. Lal Isua hmingin. Jesuh min in. Lo tawp rawh seh. Rak dih cang seh. Tawp rawh seh. Rak dong cang seh. Tawp rawh seh. Rak dong cang seh. Isua hmingin. Jesuh Khrih min in. Tuna. Saitika thu nei na. Saitika thafahnak vialte. Stroke thu nei na. Thluak thu neinak vialte. Lal Isua hmingin. Jesuh min in. Lo tawp rawh seh. Rak dih cang seh. Brain tumor. Thluak. Lal Isua hmingin. Jesuh Khrih min in. Lo tawp rawh seh. Rak dih cang seh. Lo tawp rawh seh. Rak dih cang Lo seh. tawp rawh seh. Rak dih cang seh. Mit ṭha lo. Mit ṭha lo Lal vialte. Isua hmingin. Jesuh Khrih Lo min in. dam rawh seh. Rak dam cang seh. Min ṭha lo. Na ṭha lo Lal vialte. Isua hmingin. Jesuh Khrih min in. Lo dam rawh seh. Rak dam cang seh. Ṭong thei lo. Holh kho lo. Lal Isua hmingin. Jesuh min in. Lo ṭong rawh seh. Holh cang seh. Lo ṭong rawh seh. Rak holh cang seh. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thlarau Thianghlim. Thiang Thlarau. Khoi cho rawh seh. Ni in tawng ko seh. Khoi cho rawh seh. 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 In tawng ko seh. Na na thu neih na zong zong. Zawtnak ngeihnak vialte. Lal Isua hmingin. Jesuh Khrih min in. Lo tawp rawh seh. Rak dong cang seh. Lo tawp rawh seh. Rak dong cang seh. Tuna. Atu ah. A khoih che. An tong cuahmah lio si. A khoih che dia. An tong ko hi, an tong A khoih che dia aw. An tong cuahmah lio si. A khoih che dia. An tong cuahmah lio si. A khoih che dia. An tong ko, an tong ko. A khoih che dia. An tong cuahmah. Tu na Lal Isua mingin. Atu ah Jesuh Khrih min in. Na thu le song song. Zawn na nawlngeihnak vialte. Lo tawp vek rawh seh. Rak dong cang seh. Tawp vek rawh seh. Rak dih cang seh. Tawp vek rawh seh. Rak dih cang seh. Tawp vek rawh seh. Rak dih cang seh. Thlarau Thiang in khoih che rawh seh. Thiang Thlarau nih in tawng ko hna seh. Khoih che rawh seh. In tawng ko hna seh. Khoih che rawh seh. In tawng ko hna seh. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Na na thu neih na zong zong. Zawtnak nawlngeihnak vialte. Lal Isua mingin. Jesuh Khrih min in. Damnak lo thleng rawh seh. Damnak rak tlung ko seh. Damnak lo thleng rawh seh. Damnak rak pha ko seh. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. I umna hmun ah khan. Na umnak hmun khan. Lalpa lo au rawh. Bawipa rak au tuah. Keimah min theihnghilh ro aw. Keimah ka hrilh law. Keimah min focus chuan. Keimah ka zoh hlah u. Pathian in focus lo anga. Pathian tu in zoh deuh u. A khoih thei lo ang cheu. Ce lo ahcun. Keimah hin ka dal thei cheu ia. Keimah ha ka si lo. A poimawh cu Lalpa nih. Damter cu Bawipa si. A poimawh cu Lalpa nih. A biapi bik mi cu Bawipa si. A hnung ai om a poi lo. Genesis a poi lo. Khoi ai om pawh poi lo. Khoika um zong a poi lo. Lalpa cu om vek ania. Bawipa cu um dih ko. Lalpa cu om vek ania. Bawipa. Tun ai omnak khan. Atu na umnak Thlarau khan. Thiang in khoi che rawh seh. Thlarau in tawng ko seh. Khoi che rawh seh. In tawng ko seh. Na thu neih na zong zong. Zawtnak nawlngeihnak vialte. Lal Isua mingin. Jesuh Khrih min in. Lo dam rawh seh. Rak dam dih u. Lo dam rawh seh. Rak dam dih u zawtnak vialte rak dam dih u. Labai mi ching ila. Mi chim hna usih. Thlarau Thianghlim. Thiang Thlarau. Khoi rawh le. Tawng ko hna mu. Na na thu neihna. Zawtnak nawlngeihnak vialte. Lal Isua mingin. Jesuh Khrih min in. Lo tawp rawh seh. Rak dong cang seh. Lal Isua mingin. Jesuh Khrih min in. Damna lo thleng rawh seh. Damnak rak pha ko seh. Ina lai kha. Na zawtnak zawn te kha. Thlarau Thianghlim in. Thiang Thlarau nih. Khoi che rawh seh. In tawng seh law. Khoi che rawh seh. In tawng ko seh. Hallelujah. Amen. Amen. Khoi che rawh seh. In tawng ko seh. Tuna a khoi che ni aw. Atu an tong ko kha. I ruh ṭha lo. Na ruh ṭha lo mi vialte. Jesuh Khrih min in. Lo dam rawh seh. Rak dam ko seh. Na na zong zong. Zawtnak vialte. Lal Isua mingin. Jesuh Khrih min in. Lo dam rawh seh. Rak dam dih seh. Lo dam rawh seh. Rak dam dih seh. Lo dam rawh seh. Rak dam ko seh. Lo dam rawh seh. Rak dam ko seh. Lo dam rawh seh. Rak dam ko seh. Lal Isua mingin. Jesuh Khrih min in. Lal Isua mingin lo dam rawh seh. Jesuh Khrih min rak dam ko seh. Lal Isua mingin. Jesuh Khrih min in. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Thlarau Thiang in khoi zo rawh seh. Thiang Thlarau nih in tawng ko hna seh. I taksa. Na pum i. Khoi rawh seh. Na pum kha in tawng ko seh. I taksa lo check te le. Na pum kha rak i purdap tuah u. I taksa ka lo check te le. Na pum nge kha rak i purdap tuah u. I taksa na ṭhin lai ka lo check te le. Na pum chung i a fak tawnmi kha rak check tuah, rak zoh tuah, rak pur tuah. I taksa na ṭhin lai kha lo check te. Na pum i a fak tawnmi kha rak zoh ṭhan tuah u, rak check ṭhan tuah u. Ana lai kha Lalpa na ti dam i om a. A fahnak zawn te Bawipa nih a dam in um. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ana lai kha Lalpa na ti dam i om a. A fahnak zawn te a dam in um kha. Lo in check rawh. Rak i check tuah u, rak i check tuah u. Hallelujah. I taksa na ṭhin lai kha lo check te le. Na pum a fak tawnmi te kha rak check tuah u. A dam in an um, a dam in an um. I ron chuah kher a ngai lo mai thei a. Mai rak chuah theng hau lai lo. Lo in check rawh le. Rak i check na umnak hmun te khan rak i check Ana lai dam i om a. A fahnak zawn te a dam in an um. I ban ding lam lo phar rawh le. Na orhlei kut te khan rak thlir tuah law. Ana lai dam i om. A fahnak zawn a dam mi na um ahcun rak thlir tuah I ban ding lam lo phar rawh le. Na kut orhlei kha rak thlir tuah zaangfah tein. I umna hmun ah lo phar rawh. Na umnak hmun te khan rak thlir ko. Ana lai dam i om a. A fahnak zawn te a dam mi kha. I ban ding lo phar rawh le. Na kut te kha rak thlir ko mu. Ana lai dam i om a. Ana lai dam i om a. A fahnak zawn a dam min in um kha. Lo in check te. Rak i check tuah u. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ban phar kha. A kut thlirmi kha. Mi lo zawh sak te u le. Zaangfah te upa nih khan rak hal piak u. Anmah kha rak hal piak u law. A kut thlirmi kha. Taksa ka lo check rawh le. Nan pung rak i check u law. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Lo check rawh. Rak i check u. I ban lo la phar tlat rawh. Nan kut kha rak thlir law. Ka ṭawngṭai sak duh vang che ni. Thlacam piak kan duh caah si. A fahnak zawn dammi kha rak nan kut rak thlir law thlacam piak kan duh hna caah si. Cu kal rawh seh. A dam lo ni lovin. A fahnak zawn a dammi kha rak cho ko hmai ah hin thla kan cam piak hna lai. Lo kal phot rawh seh, lo kal phot rawh seh la soi su. Hi kan rak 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 rau. Ka pi hi. Oh. Oh. A dammi lawng kha hmai ah rak chuak u law thlacam piak an duh hna mu. Na dam maw? Ka bahu. Oh, na dam ahcun vai hmai ah van chuak hmai ah. Hmai ah kal. A dam lo la chuak lo i om chuan lo la in check zel lo le. Hika rak chuak lo min um i a dam ṭungmi, a dam lomi hika rak chuak lomi kha rak i check ṭhan u law ṭha tein mu. A zan tawp an ti to a. A donghnak zan si cang caah. Ka ṭawngṭai sak duh che a. Thlacam piak kan duh hna caah si. I taksa kha lo check rawh aw. Na pum kha rak i check ko u law. Ana lai kha dam i um ani. A fahnak zawn te a dam in an um. Nizan ah ka sei to a. Zahan zan ah ka chim cang i. Mi ṭhenkhat cun ka dam a ka na len ti ṭhin a. Mi cheu nih cun ka dam i ka zaw ṭhan an ti tawn. Ṭawngṭai sak leh tur an ni a. Cu bantuk pawl cu thlacam pek ṭhan i herhmi an si. An ngoih reng avangin. Dai tein um caah. A hnu ah khan an na leh ṭhin ani. A hnu ah zawtnak nih khan. Kan ṭawngṭai leh seng a. Thla kan cam piak hna lai i. I damnak kha hnget dawn ani. Cun na damnak kha a fek thai lai. I dam. Midang poi nom chuan lak in thlar hung su. Midang zong nan um si ahcun i phurung la u. Kan deacon te khan in lo zawt anga. Kan upa hna nih an hal hna lai i. An damna lai khan lo zawt dawn ani. An dam ning kha an hal hna lai i. An damna lai khan lo zawt dawn ani. An Deacon lo pawh kan hruaitu te kha poi lo tu pawh. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. An damna lai khan lo zawt dawn ani. An dam ning kha rak kan hal piak u law. Ma zan a mi mit ṭhalo dam kha i um chuan rawn kal turin ka duh chia. Tian zan i mit ṭhalo a dammi kha. Kan la ṭawngṭai lo chia. Rak chuak law thla kan cam piak lai. Thla kan cam piak lai ka hin. Zan in kher lo ba. Tu zan theng lo zong ah. Zan dang a dam. Zan dang a rak dammi zong kha an um men lai. Kan la ṭawngṭai lo in um chuan. Thla ka cam piak lo in um men lai. In lo kal bawk thei ni. A dam tawh la ṭawngṭai na dong lo in um cun in lo kal thei kha soi lo le. A dam cang ṭungmi thla ka cam piak rih lo mi um ahcun rak chuak u. Mm. Mm, mm. Hallelujah. Amen. Amen. Zan dang a dam kan la ṭawngṭai lo in um ani poi in kal dawn ia. Zan dang i thla kan cam piak mi a dam mi na um ahcun rak chuak fawn ko. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ke ṭhalo dam i um a. Ke ṭhalo a dam in an um. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ṭawngṭai le kan dun i dam na cang te. Damnak a hmuhmi hna caah thlacam piak an duh ṭhan hna. Puithiam ṭawngṭai le na kha a ngai ni. Chiti thu thlacam piak ṭhan nan hau. Hallelujah. Amen. Sangpui min hrilh rawh le. Oh, oh, Pisara. Oh, sorry. Min hrilh rawh le. A ke artui na ṭhin kha tunah chuan a lo dam ta. A ke artui na ṭhin kha tunah chuan a dam ta. A ke dil fak tawnmi kha tuzan ah a dam cang. Hallelujah. Amen. Amen. Jesuh min mal ka sawm a che. Jesuh min thluachuah kan pek. Ka sawm a che. Amen. Min hrilh rawh le Pisara. Hei a ban ding lam ana ṭhin kha zan in a damna cang e. A orhlei ban a fak tawnmi kha tuzan ah damnak a hmu. Hallelujah. Amen. Jesuh min mal ka sawm a che. Jesuh min thluachuah kan pek. Lo sawm. Ani pawh hi a ban ding lam tho. An Ani zong hi a orhlei Amen. ban ṭhiamṭhiam Hallelujah. a si. Amen. Damnak a Jesuh min hmu. mal ka sawm a che. Amen. Amen. Min hrilh rawh le. Hei kan kan soi hmasa mi. Soi rawh. Vawiin zanah khan a pumna chungin a rawn kal a, ulcer a nei a, mahse i tawngtai lai khanin a pum chhungah khanin eng emaw thawk kha a awm a maw, a invial tup tup mai a, mahse thawk leh khatah khan khami invial na em em mai kha a bo hmak a nih chu. A rawn kal tir khanin a na em em a, in na chungin a rawn inkhawm a, mahse tunah hian a dam. Na takin a rawn inkhawm a. Nganfahnak he pawfahnak rak Ṭawngṭai lai khan a pum ah khan thil che a um a. Thlacam lio ah khan a paw chungah a cawlmi um i. A che nasa ni. Fak taktak in a cawl i. Chuan chawp le chilin a na zong zong chu bo ta vek a ni. A nganfahnak vialte Hallelujah amen. Amen. Isua min in mal ka sawm a che. Jesuh min thluachuah kan pek. Amen. Amen. Min hrilh tur in em sei rawh le. Hei kan u hi thana nei nia maw a dar atangin a intan a chuan a ke ah kal a tun ang rei hianin a ding thei ngai lo tunah chuan hei rei tak a rawn ding thei ta nih hi Thana nei a ni a. Kan pi hi thafa a ngeimi si. Tun ang a rei hi a ding thei ngai lo va. Hi bantuk in dir kho bal lomi si. Tun chuan a duh chen chen a rei a ding thei tawh a. Atu ahcun ṭha tein dir kho A na chu Lalpan a ti dam a ni. A nganfahnak a Hallelujah damter cang. amen. Isua hming in mal ka sawm a che. Amen. Hallelujah. Kan hrilh rawh le. Oh, Sailo nu sawi rawh le. A hnar atang hian a hip thei lo, thaw thei lo bawk, a pik reng a chu chu zanin ah hian ka dam tawh a ti. A hnar atang a thaw tha thei lo thin a. A hnar in thaw a chuah kho lo i. A phui tlat thin a. A pit tawn i. Zanin a dam ta ni. Tu zanin a dam cang. Hallelujah amen. Isua hming in mal ka sawm a che. Amen. Amen. Sai le ro le pe sela sai tu ne. A hngawng hi na ṭhin a, cucu zanin ah hin damnak cang a ni. A hngawng na cu. Aw, khoika dah a faknak kha. Aw, hoi vel a harsat ṭhin a. A dam tuna hoi thei vek ko. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Steven. Heta kan nu kan pi hi online tangin live in alo en thin chia a tir atang khan thaw tan zan tang tun zan hi a ron kala ka tonsil bawk kha a bo vek a dam ta ti ni chu. Ka pi hin online atang alo en thin a. Hi kan pi hi online rak zoh tawn mi si. Tahin tonsil bawk a um a. Hi ka a hngawng hi a bo tawn i. Bawk cu tun a bo ta dei ani. Tu zan ah hin a tlau dih. Hallelujah. Amen. Cule heta kan nu hi i a hngawng le a dar hi thla thum vel a na to a tun zan ah damnak ka hmu ti ni. Amen. Hallelujah. Amen. Isua min in mal ka sawm a che. Amen. Heta kan pa pawh hi ṭawngṭai lai khan hngawngna le dar banna le darna nia damnak ka hmu Amen. an ti Isua chu. min in mal ka sawm a che. Amen. Heta kan pi hi a khup hi dinglam khup hi thla hnih lai ana kal thei lo a a ṭawngṭai lai khan in damnak ka hmu a tiah ron soi chuak ani hi. Hi kan pi hi a khup a fak tawn mi si i sihmanhsehlaw tuzan thlacamnak a ngeih lio ah khan ka dam. Amen. Pe ko seh. Heta kan nu pawh hi nizan lamah khan damna hmun ah ron chuak ngam lo a tun zan ah ka dam e ti kha ron confirm nih hi. Amen. Hei a hmunghil thei lo a nizan atang khan i thu ngaih thlak atang khan ṭha takin ka munghil thei tawh. Chuan luna na nei a tu pawh zadam chuan a kut te pawh hi hei a lum lutuk a ka tuar thei lo a chu chu zanin ah chuan vawt deuhin pangai an rawn awm a ti. A kut hi sa ṭhin a. A kut hi a sa tawn i. Zanin ah khan a reh ta a. Tuzan ah hin a dih a dah a tlau i. A mu thei lo ṭhin a. A hngilh kho tawn lo i. Nizan atang khan ṭha takin a mu thei tawn Zan zan khan a dam cang. Hallelujah. Amen. Amen. A lunatna pawh dam tawh ti. Amen. Hallelujah. Sai rawh le Steven. Ei ta kan nau nu te hi van nuai da vangin 2018 ah khan car accident ania tuna a ke ah hianin left a vei lamah hian thir vua ania i chule a kut te pawh hi a che thei lo a a na a tila tilama a hip pakhat pawh hi a na tu zan ṭawngṭaina ah khan damna ka hmu e tiah a rawn sawi chhuak a hei tah hian a kut pawh duh tawk in a che thei tawh a na tawh lo Hallelujah. ti. Amen. Kan thiannu hi Hi kan naunu hi 2018 ah car accident na vangin a hliam a. Mo accident ruangah ai khawng mi si. Thir an phum a. Ke ah hin thir an phun i. A kut te ke te se thei A lo kut ṭhin zong a. a cawlcang kho lomi si. Tunah cu a che thei ta ni. Atu ah cu kut zong cawlcang. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Lalpa cu fak in um rawh seh. Amen. Mafel. Aw hei kan nu hi a ken a zanin ah hian a dam mai bakah a fapa tawng thei lo rawn tawng chhuak a ni. Hallelujah. Amen. Amen. A fapa hi. A fapa hi. Tawng thei lo a ni a. A holh kho lomi si. Zanin a rawn tawng a ni. Tu zan ah a holh cang. Hallelujah. Amen. Kum hi sang nge ni tawh. Kum zeidah si? Kum hnih le chanve. A rawn tawng chhuak ta. Tu zan ah a holh cang mu. Hallelujah. Amen. Amen. Ka cu Isua hming in lo in hong hlen lo seh. Na ka cu Jesuh Khrih min in hong ko seh. A tong ri kei pon ka rian i. A holh ka ke zong nih ka theih ve. A nu po a lawm ani ṭap zai zai mei Lalpa si fak in um rawh seh. A nu zong mitthli he. A fapa ṭong thei lo si ron ṭong chuak ani. Lunglawmhnak in a khat ko hi. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. A van lawmawm em CBC hruaitu te cungah kan lawm ani. Tahen tahen. Sei rawh le. A kong a keng ruh na ṭhin kha zanin na ṭangin na na kha hre tawh lo. A ke ruh na ṭhin. Keng helai a kong. Kong. Isua kong na sawm che na na thun in lo tawp vek rawh se. Amen. Amen. Sei rawh le. Kei pawh hi ka kut zungpui hi hna ka thawh hianin a na ṭhin a, chu chu a dam a. Chuan ka ke hi hetlai ṭang hian a sa ṭhin a, ka ke phah te pawh hi a sa ṭhin chuan ka thlik hi doctor in a kang an ti a, mahse zanin ah hian engmah na ka hre tawh lo a, e ka dam vek. Amen. Lalpa chu fak in um rawh se. Amen. Isua min mal ka sawm a che. Amen. Sei rawh le. Pisela. Ani hi darkar riat hla atanga lo kal a ni a. Khawi atangin maw? Michigan. Michigan atang. Oh, darkar riat hla atang lo kal a ni a. Khua sik ṭhin a tunah hian a sik tawh lo bakah a hmain chaw te tui te bakah chil te hi a lem thei lo. A harsa tia zan inah engkim ka lem thei a, ka ei thei tawh e a ti ni. Amah hi ka hria. Amah hi ka hngalhmi si. A rawn thlen zan khan. A rak phak zan ah khan. Puan lian deuh a sin a. Puan chahpi nganpi ai ei i. Mi rawn hmu a. A rak ka hmu i. Min ṭawngṭai sak rawh tia. Thla ka cam piak a ka ti. Thusawi ngaithla rawh ka tia. Thawngṭha ngai ta. Tunah chuan. Tu ahcun. A khuasik a reh vek a. A khuasik a dih i. A thil lem thei tawh lo kha. Thil nolh dolh khawh lomi A duang tuk in a lem leh thei tawn i. A duh ding in lem khawh cang. Amen. Hallelujah. Amen. Chule he ka pi hi a dinglam a pum hi a hmeh hian a na ṭhin a ni. Cucu inkhawm pa in an hmet le kha ṭawngṭai zawh khan engmah na hre tawh lo a a dam a ni. Isua min in mal ka sawm che. Sei rawh le. I zawt em? Zawt lo. Lo zawt lo rawh, min hrilh rawh le. Hei chu a nghawng le a ngumna a kumkuma na tawh voi zan atang damna hmu. Isua min in mal ka sawm che damna famkim lo thleng rawh se. Amen. Amen. Sei rawh le sa lo do. Lai hi surgery an hna a beng surgery an ti tangin an na reng a lu hi a lu chip in a reng a zan in atangin ka dam to ati. Isua min in mal ka sawm che damna famkim lo thleng rawh se. Entute zingah ruh ṭha lo dam a um. Online entute zingah. Online a zohtu mi hna lakah khan dam lo min um. Hemi CBC hruaitute hnenah rawn sawi la. CBC CEBC hruaitu hna sin rak chim law. Hmingin ka ṭawngṭai dawn che nia. Na min khan thla kan campiak lai mu na min thiang te khan. Ani hi a veilam a beng hi a ṭha lo a engmah hre thei lo a zan in atang ri ka hre thei vek tawh e ti. A veilam pangin thil a hre thei lo a. Oh, harsa. Hriat harsa. Dinglam pang hup sak lok te. A dinglam pang zawk. Ka ṭawng i hriam. Mic zawn a zawn a ta te. Ka ṭawng i hriam. Hria ka hria. Ka ṭawng i hriam. Hria. Ka pi tu ngai hming. Biakpari. Biakpari. Ha. Ka ṭawng i hriam. Oh hria. Ka ṭawng i hriam. Hria. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Amen. Hei hi a vot tuar thei lo a chuap that lo natna nei a zan in atangin ka dam to. I chuap chu Isua min in lo dam rawh se. Mal Isua min in mal ka sawm a che. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. A tawp ṭawngṭaina kan nei nge. A donghnak bik thlacamnak ka ngei lai. Lalpa nangin nai thawk a. Bawipa nang nih hi tluk in rian na ṭuan caah Thui soi vangin kan lawm e. Bia na chim ruang kan i lawm hringhran. Pathian ram a thleng a nih chuan. Pathian pennak a rak tlun ahcun. I thil ti theihna i mi te nun a lang zel dawn a. Na ṭhawnnak in mi hna cung a lang peng lai. Kha thuchah kha. Kha bia kha. Hretu mei ni lovin. A theitu men si lovin. Changtu ah i mi te siam ang che. A cotu ah na mi hna kan ser ko. CBC CBC Jesuh Khrih min thluachuah ka pek hna. Chin community Isua hming in mal kan sawm e. Chin community vialte Jesuh Khrih min thluachuah ka pek hna. Crusade a local zong zong mal kan sawm Hi crusade rami vialte Khrih min in thluachuah ka pek hna. I hming kan fak a. Na min kan thangṭhat i. Lawmthu kan sei e. Lawmnak bia kan in chim. Jesuh min kan ti le. Jesuh Khrih min in zaangfah kan in nawl. Amen. Hallelujah. Amen. Pastor, Senior Pastor Khan. Khan a phal khan ka hria. Kan siapa nih khan a Hla pakhat hlim takin kan sang a. Hla pakhat lunglawm in kan sa hna lai. Hlim tak a sak chi kha. Thatho ngai sak khawh ding phun kha. Hla al a ngaimi kha. Chuan a thei piang Lalpa fakin kan lam anga. Chuan a lam kho paoh lam hna lai i. Lalpa faka ban phar te. Bawipa thangṭhat i kut thlir te hna hi. Ke pen chuah te hi ṭha ni. Zuan te hna, kal te hna, Ṭhalai te te hna ṭhami si. Mino hna zong. I lo kal vek tur ani. Kan ra di u law. Nu le pa pawh lo kal tur ani. Nu le pa zong ra di u. Hlim takin Lalpa kan fak dawn ani. Lunglawm thanuam te Bawipa thangṭhat hna usih. Chumi zawh chuan ka rawn ding tawh lo vang kei chu. Cu hnu ahcun ka dir ti lai lo, kei hru cang lai. Tiva pakhat a um nunnak ti nung. A lam khomi maw kan lam lai kan ti la Bawipa kan thangṭhat lai. Tiva pakhat a um nunnak ti nung. Pakhat a um nunnak ti nung. Pathian khua thianghlim Zion a luang i. Lei le van ral i a cang. Lei le van ral i a cang ciami. Remnak tupi nih a kan tuahpiak. Eden thar ah kan ruah e. Amen. Hallelujah, siseh, siseh. Hallelujah, siseh, siseh. Zungzal caah van ah kan zai. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung pi. Zungzal kan sa lai van inn ah. A khamcia fa hna nih hla kan ngei. Israel hna innka cung theitu siseh. Faro ralkap hna an pil dih. Rili ram khat lei ah kan cawn. Mi luat kan si thisen Amen. Hallelujah. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah aa pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung ti. Zungzal kan sa lai van inn ah. Kan Zion lampi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak a tei. Zaangfahnak ṭhutdan hmaiah kan ruah. Sal luatnak ah khi kan ṭum ve. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thisen, thisen, zungzal caah van ah aa pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung ti. Zungzal kan sa lai van inn ah. Tiva pakhat a um nunnak minung. Pathian khua thianghlim Zion ah aa luang i. Lei le van ral i a cang ciami. Remnak sungpi nih a kan tuahpiak. Eden thar ah a kan hruai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. chan sung ti zungzal kan sa lai van inn ah. A kham cia fa hna nih hla dawh kan ngei. Israel hna innka cung i tu thisen. Faro ralkap hna an mil dih. Rili ralkap lei ah kan luat. Mi luat kan si thisen thawngin. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thisen, thisen. Zungzal caah van ah kan zawn. Kan ca raithawinak a her ti aw. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung ti. Zungzal kan sa lai van inn ah. Zion lampi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak a tei. Zaangfahnak ṭhutdan hmai-ah kan hruai. Sal luatnak tak hi an tum pei. Amen. Hallelujah. Thisen, thisen, zungzal caah van ah a pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ti e. Thisen, thisen, thisen sung ti. Zung. Na pennak rung tlung cang seh tiah thawngṭha a ngai i a cohlang i cui thawngṭha ruangah damnak a hmumi vialte dihlak cungah le cui pennak cu ka nunnak chung hrimhrim ah hmunhma la cang seh tiah Thiang Thlarau sawm i hmunhma petu vialte hna dihlak cungah siseh, Indiana Chin Community cungah le nihin ni caan ah hin a cohlangtu CBC Khrihfabu le online ah rak kan hrawmtu vialte dihlak le kan miphun dihlak cungah Pa Pathian sin a dong lomi dawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak, Thiang Thlarau hawikomhnak hnangam lungdei umpi lamhruainak, thluachuah tlamtling cu atu le zungzal dong lo hmun camcin ko seh. Amen. Kha chabei buk duh te in um chuan in heta lo kal la. Kha hi kan van i tlar u law. Zelo pawl kha van tlar ter hna. Speaker heta heta an ron kal dawn aw. Hi ka lei ah hin van i tlar u law speaker nih Khai ma lucung kha chuan thlacam piak duhmi nan um ahcun cam pah hna lai. Heta heta.